Pada satu hari orang ini dua-dua, orang Aceh dengan orang Jawa ini pergi ke sawah. Orang Jawa bawa parang, orang Aceh di belakang. Begitu sampai di tengah sawah, ada ular. Besar kali ularnya. Orang Jawa bilang sama orang Aceh, "Mas, enek ulo, Mas." Begitu dilihat oleh orang Aceh, cukup besar ularnya. Orang Aceh bilang sama orang Jawa, "Katak." Katak. Maksud orang Aceh katak itu disuruh bacok. Tapi bahasa Jawa itu katak itu kan kodok. Orang Jawa bilang, "Mas, iku, iki udu katak, Mas, iki ulo. Ini bukan kodok, ini ular." Orang Aceh bilang, "Katak, hai Jawa bangai." Orang Jawa bilang, "Kok goblok tenan iki wong Aceh, wis tak omong ulo kok katak. Sudah saya bilang ular, kok dia bilang kodok." Sehingga mereka bertengkar, dua-duanya dibawa ke Kapolsek. Sampai di Kapolsek, diproses, dua-dua nggak punya sinyal. Satu Telkomsel, satu XL, nggak nyambung. Jadi mudah-mudahan malam ini Bapak begitu. Walaupun Bapak ngantuk kali nggak tahu, Bapak tidur aja sini, jangan pulang. Kalau Bapak Danramil pulang, Kapolsek pulang, Camat pulang, siapa tinggal nanti? Jadi alhamdulillah malam ini. Ya, jadi Pak, saya akan sampaikan bahasa Aceh. Ya, Pak, ya. Nah, Bapak yang lihat saya, lihat di sana. Nyoe kan dia dulu. Padahai droe pun jadi panyang tu macam boleh. Jadi penghormatan saya kepada unsur Muspika, juga penghormatan luar kepada Bapak DPRK, Masya Allah. Bukan Bapak DPRK nyoe, asai luar dakwah nyoe memang tak boleh pendek itu. Juga penghormatan luar kepada ketua pemuda yang dalam kampung nyoe beserta seluruh para pemuda dan pemudinya. Juga penghormatan tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang telah berhadir. Alhamdulillah, malam nyoe sebagaimana disampaikan oleh Bapak Danramil. Nanti. Nyoe, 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 waduh, waduh. Ayo, Bapak, jalan tol. Untuk nyoe karu mangat di Palestina ada dakwah. Jadi malam nyoe berhasil dakwah kita ini berkat kerja sama walau tidak sama kerja. Nyoe hasil kerja sama walau tidak sama kerja. Malam nyoe meusti panitia aneuk muda bersungguh-sungguh that, hebat that, mufakat that aneuk muda. Kan akhé dakwah malam nyoe meunyoe hana bini di Bang Syik. Geubri ni lé Bang Syik, hai bri ni lé Koramil. Ha, ibri ni lé Koramil mungkin hana bri ni lé Bapak anggota dewan. Hana tinggi. Mungkin bandum ka na idin, anggota dewan idin, Kapolsek idin, Danramil idin, Pak Geuchik idin, bandum na idin. Hana lôn jak. Lôn jak lôn, hana lôn jak lôn. Apa? Ka jak lôn, jak lôn, lôn jak lôn, lôn. Belum tahu. Hana tinggi. Jadi ini yang dinamakan kerja sama walau tidak sama kerja. Itu yang paling penting. Jadi dalam kampung kita, semua kita untuk kebersamaan walau tidak sama kerja. Pak Geuchik, jaga surat. Teungku Yunus, meunoe main. Kedua pemuda, buruh kedua kepala pemuda. Jadi semua itu kerja sama, tidak sama kerja. Contoh, tiga orang kan tukang EU. Idahnya na peurumoh, nyang peurumoh nyan ka hana lé. Hana, tapi kerja sama berkebersamaan, walau tidak sama kerja. Di peurumoh nyan watèe beungoh meudoa, "Ya Allah, bèk hidup angkatan aku." Kalau harus sama kerja, Meunyoe sibak, dua, cukup ada kejadian. Nyakoe watèe ka trôk, watèe barô na, dipromosikan bak kana. Maksud jih kok, sebenarnya kehidupan kita di masyarakat itu contoh yang paling dekat, yang paling jauh contoh orang main bola. Orang main bola itu tidak sama perbuatannya, pekerjaannya tidak sama, tapi untuk kebersamaan, kemenangan itu hasil bersama, mereka tidak sama kerja. Maka ada stopper, ada kiper, gelandang kanan, gelandang kiri, penyerang, masuk, begitu masuk, menang. Siapa yang menang itu? Klub. Bukan orang yang kasih masuk. Maka watèe menang, ureueng lam ureueng nyang sab menang, watèe duek menang, watèe nyang sab menang. Hana ulah, gimana yang belum? Belum berangkat ke, tapi kemenangan hasil bersama. Contoh yang paling dekat, cerita. Dia pulang bola. Pemain bola yang paling hebat, yang paling hebat, pokoknya sampai jadi itu. Nah, itu kan. Anak-anak tahu pemain bola itu Cristiano yang paling hebat, Cristiano Ronaldo. Tapi tahu, ya, lôn hantom lôn bola, tapi lôn pernah main bola. Cerita lanjut, bola hebat Cristiano Ronaldo. Watèe jipak sampai tu, jipak bola, pak bak ulèe Cristiano Ronaldo, buang di atas tu, masuk bola. Yang hebat tu Cristiano Ronaldo. Yang hebat ureueng bagi. Yang bagi hebat. Meunyoe ureueng bagi jih jipak bola, bukan ipok Cristiano Ronaldo. Meunyoe ureueng bagi teubagi u likot, Cristiano Ronaldo hana buet inai dong. Maka orang hebat itu dia harus ingat kepada orang yang bagi. Maka tidak ada kita hebat, ureueng nyang bagi nyang hebat. Hari ini hebat Danramil, bukan Danramil yang hebat, masyarakatnya taat. Coba kita mengamuk semua, Danramil lari, Pak. Bukan Kapolsek yang hebat, bukan DPRK hebat, tidak hebat, masyarakat hebat. Masyarakat tukang bagi. Uroe nyoe anggota dewan hebat that, ipeugöt proyek nyoe, ipeugöt proyek jih, sekarang membangun, bukan beli dia yang hebat. Masyarakat hebat. Uroe nyan tanyoe ka jeuet tapaké masalah cok-cok nyan, na ingat nyoe. Lantung nyan, kem nyoe, kem nyoe, empuang. Tanyoe blok ié kok keudeh, tanyoe hana peue pih, cok nyan, cok labang buah. Masyarakat hebat. Waktu kita lihat kota Banda Aceh bersih, lagak gleh Banda Aceh, siapa yang hebat? Wali kota hebat? Bukan. Camat, bupati hebat? Bukan. Siapa yang hebat? Orang yang kutip sampah hebat. Ureueng kut broh hebat. Untông nyan lagèe maka gleh Banda Aceh. Geupiôh ureueng kut broh, mogok masal ureueng kut broh 3 minggu, ngok Banda Aceh ngon broh. Maka orang yang kutip sampah itu juga ada berperan. Maka watèe bagi, beutingat Cristiano Ronaldo yang bagi hebat. Dalam permainan main bola, ada yang lebih hebat sebenarnya. Bukan yang bagi itu yang hebat. Na lom yang paling hebat. Ha, nonton bola bèk. Bola bukan dia. Dalam permainan main bola sebenarnya yang paling hebat kiper. Nyoe kiper, dia tidak disadari oleh ureueng bahwa kiper itu hebat. Kenapa? Sini kalon. Yang gawang di raya. Pemain 10 orang, 11 orang pemain yang jaga kiper sidroe, 10 droe blah radeh, peunoh mandum 10. Peunoh mandum. Kiper sidroe jaga gol. Wie uneuen, yub ateueh dijaga lé kiper, dia cungkir balik, kiper dia jaga gawang. Seandainya kiper itu malas, ibadah kiper cok bantai, ié, udah bangun. Dia tidur di gawang, berhebat that pemain tetap kalah. Klub kalah. Kenapa? Kiper malas. Maka orang banyak yang lupa kepada kiper. Hék that kiper. Maka pemain nyang carông watèe ka lheueh meunang cok piala jok bak kiper. Nyan nyang carông ureueng. Dalam permainan dunia udép bermasyarakat, siapa yang paling hebat? Bukan anggota dewan hebat, bukan ketua pemuda hebat, bukan Danramil, Kapolsek hebat, tidak hebat. Siapa yang hebat? Kiper. Siapa kiper? Ulama. Nyoe ulama nyoe geujaga gawang, wie uneuen, yub ateueh geujaga. Di atas dijaga ulama, fadfa' 'annal bala, ya Allah. Jauhkan bala, ya Allah. Neupeujauh bala. Malam, siang, malam mereka tidak tidur, mereka berdoa, fadfa' 'annal, jauhkan bala, ya Allah. Allah pindahkan bala. 10 macam siuroe geupeutreun bala lé Allah. Tapi karena ada ulama ditolak, bala itu dipindahkan ke tempat yang lain. Gara-gara ulama dijaga. Cit nyoe ulama mandum geugom jaroe, ya Allah, bala nyang na ata-ata nyang neujok Israel keunoe, lampôh keunoe. Abéh keumah man. Ulama menjaga dari atas, mereka menjaga dari bawah. Geujaga agama bèk iminah lam nanggroe Aceh. Wie uneuen geujaga, dunia beliau jaga, akhirat beliau jaga. Hari ini coba lihat di Aceh ini, kita merasa tenang-tenang saja, tenang hana karu, tanyoe hana muprang lé. Tapi agama kita hari ini sedang dirongrong. Judi online merajalela di Aceh. Di Banda Aceh nyoe uroe nyoe peue nyang hana, nyang hantom tadeungoe beureukat. Penyakit AIDS hari dulu kita dengar di Jawa, hari ini di Aceh AIDS. PSK dulu kita dengar di luar, di Aceh uroe nyoe teudrop tu. Uroe nyoe ilegal. Wali kota kita jadi meuri nang PSK, kupu-kupu malam. Ada tadeungoe kupu-kupu malam, ternyata ban diperiksa bukan kupu-kupu malam, memang singa malam. Malam-malam jadi singa mereka. Judi online, aliran-aliran ngon cukup macam di Aceh. Ureueng jih di Aceh nyoe cit dua macam sagai, Ahlu Sunnah wal Jamaah dengan Muhammadiyah. Dulu ureueng jih kan Muhammadiyah sagai. Ureueng nyoe pun Muhammadiyah, Mama Hussein di kam laén. Aliran hana payah seumayang ka na di Aceh. Lôn tuan jak u Meulaboh uroe nyan geuceurita lé ureueng inan na daerah nyan na nyang model puasa tumpang. Puasa tumpang. Nyan droe puasa tumpang. Puasa ju siuroe trok ka seupôt, poh 5 seupôt. Di kamoe agam nyang meurukok, hawa that rukok, piep rukok sibak. Nyan puasa lom sambung. Nyang deuk pajoh kueh ju meudua krek, asai bèk pajoh bu, lé nyan sambung lam puasa. Puasa tumpang. Na aliran. Kan ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Masya Allah. Maka inilah tugas ulama, wie uneuen geujaga lé ulama. Supaya bèk. Inilah kiper. Tapi kenapa mereka lupa waktu mereka mendapatkan piala, mereka tidak menyerahkan kepada kiper? Kiper hana teupeu Nabi. Ureueng laén nyang na deuh uroe nyoe, ulama na deuh sapeue, ulama bak pike hidayah geuduek keudroe geuputa teuma sapeue sana soyak jok piala. Contoh kini kalon. Droeneuh nyang na di gampông Lambro Bilu nyoe. Salah na gampông tu. Droeneuh nyang na lam gampông Lambro Bilu nyoe, na pesantren leupah, na dayah. Na aneuk droeneuh, aneuk droe lhèe. Sidroe ureueng lhèe boh aneuk, lhèe radeh, radeh peuet, radeh limong, aneuk tanyoe. Tabeudôh tacok aneuk tanyoe tajok u dayah. Watèe neucok aneuk neuh ban lhèe peuet neujok bak dayah bak teungku. Na tom geukheun lé teungku, "Hai, aneuk droeneuh peuet droe neupeubeuet bak lôn. Nyan pat neucok aneuk lôn dua boh neupeubeuet droe." Na tom pernah geukheun lé teungku nyan? Hana. Lhèe droe aneuk miet tajak jok, ci neubayang dub na ramé penduduk nyang na di gampông Lambro. Tabeudôh tajak jok aneuk keunan, meunyoe lhèe-lhèe boh aneuk miet, 10 droe, 30 droe aneuk miet, 100 droe, 300 droe aneuk miet, tajok bak teungku tayue seumeubeuet. Sidroe teungku 300 jaga aneuk tanyoe. Aneuk teungku limong, hana tem jaga tanyoe. Aneuk tanyoe bak dayah geujaga teungku bèk deuk. Geujak geukalon aneuk tanyoe bèk deuk. Aneuk tanyoe geupeuseulamat daripada apui nuraka. Nyan deungoe. Nyan keutuan lôn laju. Hormat. Kejok aneuk nyan. Bai pinah aneuk nyan. Mana ureueng mandum mata di balon nyan. Dia peugah mata di balon. Na ureueng Melayu deungon dakwah lé ngon HP. Ka bunoe ka ngon HP, geutulak di antren, di Nabi nyang buet. Tapi dakwah-dakwah ni pun deungoe. Aku peuleueh HP-HP gitu. Haji deungoe. Droeneuh mi na aneuk, na seutia droeneuh keu aneuk? Seutia. Dum na seutia droeneuh keu aneuk? Nyan peugah seutia droeneuh keu aneuk. Neuba aneuk 9 buleuen lam kandongan, hék that, watèe lahé aneuk. Neupeugah sayang that seutia. Seutia droeneuh teubatas, ci neukalon lôn. Nyoe neupeugah seutia droeneuh. Beudôh sidroe ureueng watèe na aneuk ubit nyang ubit nyan, nyang ubit nyang mat balon nyan. Geucok aneuk geupasoe lam ayôn. Geuayôn malam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ternyata aneuk geuh nyan imong. Menangis, anaknya menangis. Ternyata tidak ada susu, hana susu. Geukheun bak adék saboh teuk bak kak, kayôn di akhé, mak jak bloe susu di akhé keudéh. Geubeudôh mak geucok honda, rrrr, geubeurangkat bak Indomaret, bak Alfamaret, jak bloe susu. Watèe geubloe susu, rupanya meututong di rumoh. Nyoe contoh. Terbakarlah rumahnya. Watèe tutong rumoh, ipeudeuh apui, dupu ubé éh bak u meunya. Tutong rumoh mandum ka ikeulileng lé apui. Ban neuwoe droeneuh, aneuk droeneuh lam apui. Lam ayôn lam apui. Neujeuet lôb lam apui nyak cok aneuk. Neujeuet. Nyang peucit bah seudia, nyoe. Apui ubé raya, jangankan mak nyang warah, meuma nyang pungo hana jeuet tamong. Mak nyang pungo hana jeuet lôb lam apui. Geu-eu mantong apui, geuplueng laén. Sira geudong geumo mak. Trok ureueng laén geukheun, "Ka bantu, ka bantu, aneuk lôn lam apui." Bak gob jitamong lam apui, meudroe ban begitu. Igob laén, iya tamong. Ka bantu aneuk lôn lam apui, paléng-paléng hai geumo lé pantan. Lôn apui jaga. Aneuk miet ka meuninggai, rumoh ka beutôi. Itu kesetiaan seorang ibu terhadap anaknya, ternyata terbakar oleh api dunia, mereka tidak berani masuk ke dalam api. Tapi coba lihat ulama, coba lihat orang-orang alim. Geupeuseulamat aneuk droeneuh daripada apui nuraka. Tabeudôh tajak jok aneuk bak dayah, mugreb geuyue seumayang, isya geuyue seumayang, leuhô geujaga, asa geujaga, suboh. Hana ibeudôh suboh ijak bak kulah, hai tem jak bak kulah, geucok kulah geuba bak jih. Geucrông ié lam kulah, bum, geupeuleuk. Beudôh aneuk, pakon kita solat supaya selamat daripada apui nuraka. Aneuk, gurée, i rumoh na tom neuseumanoe aneuk neuh? Na tom pernah neuseumanoe aneuk neuh hana seumayang suboh? Na. Meu-ék seumanoe droeneuh rayeuk tuah. Pajan taneuk seumanoe aneuk meusigoe hana jaga? Yah itan jaga, ma itan jaga. Taneuk seumanoe aneuk, bèk icok lé aneuk, icok ie seumanoe lé. Coba lihat. Maka geukheun lé ureueng awai. Apa kata orang dulu-dulu? Geukheun lé ureueng awai, gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon 'oh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Tuléh, ya. Lôn ulang sigoe teuk. Gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon 'oh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Peugöt keu status. Tuléh nyan. I miyueb tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Hana solat deungon geulek lé malaikat. Bila meunyoe malaikat lét, luar biasa pahala. Geulét malaikat, geukheun lé malaikat, "Ho malaikat mandum, ini status yang terbaik." Lét, lét, lét. Nyan status, bèk status ente tak, hai, nggak bisa tidur. Galau banget. Ya, lagi galau nih. Ya, baik kali ya. Aci peugah status lagi ya. Ya, mana? Gaséh mak, oh, dapur. Coba lihat. Ibu kita menyayangi kita di dapur. Hana tapajoh bu kok susah mak tanyoe. Tapajoh bu dua aneuk. Ha ék kubu mak, kucroh bak manok jeuet. Ha ék ku mak, kucroh bak maten jeuet. Ha ék ku mak, kupeugah samsunti jeuet. Aneuk bri pajoh bu. Maka mak, mak meunyoe aneuk hana pajoh bu kok susah. Nyang geujak bak dayah. Cit nyang bak dayah nyan. Ada kok ulôn. Peugah pengumuman. Mesti contoh, di dayah tu kan ada poskonya juga. Posko panggil-panggil. Baik, peugah pengumuman, "Nur Aini, dari Lamate ada tamu." Itu dia si Nur Aini, rupanya ibunya yang datang. Yang menyuruh mak, bang ditegur. Ya Allah, geumat di badan kok pijuet kah? Hana ka pajoh bu, bu ni. Kok beu pajoh bu? Ka pajoh bu na ka deungoe. Ka teunteueng droe ka pajoh bu. Nyan aneuk bak dayah bu ni. Adak meudeh bunoe. Na ka seumayang tahajud. Na ka baca Yasin, na ka meudoa aneuk keu lôn, na ka meudoa keu ayah. Ayah ka aneuk uroe malam, hana teungeut malam. Jak piléh broh gob, aneuk lam broh, jak pinah-pinah broh, jak jok kah bak dayah. Ayah ka aneuk malam geujak u krueng, aneuk lam krueng, aneuk ayah ka bulut, ileue geubulot bajée, aneuk deumi kah, aneuk. Ka meudoa keu ayah ka aneuk, ka meudoa keu abang di rumoh. Bèk tuwoe aneuk teungoh malam ka tahajud. Na ka hafai Quran ka? Na ka hafai jubét Alfiyah ka? Na ka hafai kitab ka? Nyan pertanyaan itu pertanyaan bagus. Tapi seorang ibu begitu datang ke dayah, habéh kata yang na pajoh bu, Pak. Bèk tuwoe pajoh bu, Pak. Nyan pertanyaan. Maka gaséh mak oh dapu. Gaséh du oh rambat. Du nyan bahasa Pidie. Bahasa kamoe ayah. Itu pun lebih. Gaséh du artinya kasih sayang seorang ayah sampai batas teras rumahnya. Rambat bahasa Aceh. Aci kalon ayah watèe tanyoe keuneuk jak geutanyoe, ho keuneuk jak, keuneuk jak sikula ayah. Honda na ka boh minyeuk ka, hana ayah, nyoe pat péng boh minyeuk Honda. Péng sikula na ka bayeue ka, hana, nyoe pat péng bayeue SPP. Ka abéh geujok péng, beurangkat. Sampai di situlah batas kasih sayang orang tua laki-laki. Neu gaséh mak oh dapu. Gaséh du oh rambat. Gaséh ngon éh kubu. Kasih sayang seorang kawan itu sebatas kuburan. Watèe meuninggai geutanyoe icok manyèt geutanyoe igulam. Watèe teungoh igulam manyèt, uroe nyoe Teungku, siblah jaroe uneuen imat manyèt, siblah jaroe wie HP. Siaran langsung telah berpulang ke rahmatullah. Semoga mayatnya diterima di sisinya. Ya, kepada kawan-kawan semua, kawan TikToker, FB, kawan kita ini sudah berpulang ke rahmatullah. Ibeudôh iba bak kuburan. Meunan trok bak kuburan, ipeuduek manyèt di sampéng. Ibeudôh jih belum itrok lam kubu. Tapike teugia that-that, tapike jih tanong-tanong, padahai kon. Ternyata diambil mayat kita, diturunkan. Begitu mayat kita diturunkan, selesai kita diturunkan, dia naik ke atas. Jih, watèe bu itu, di hati-hati itu. Sakira manyét watèe nyan jipeugah haba sikrek, jikheun bak ngon, "Han ka éh inoe seumalam." Puta taseuôt, cit neukira-kira keudroe, puta taseuôt, meusti manyét jipeugah nyan. Sab ka peutrön jikheun manyét. Bèk kawoe malam nyoe seumalam beuh. Puta taseuôt. Puta taseuôt jijaweueb. Ya, lé ma dia. Hana soe ilham nyan. Tidak ada orang yang berani tidur di kuburan satu malam. Ibeudôh iron tanoh, ilhah-ilhah, tanyoe bagah-bagah, ipula bak lawah, ipeuduek batèe, mereka mengucapkan, "Goodbye, selamat tinggal. Goodbye, friend. Selamat tinggal, kawanku. Dadah." Nah, habéh dengan, coba lihat, itu batas kasih sayang kawan. Gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon 'oh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Begitu mereka pulang semua, yang tertinggal kita seorang diri, datanglah dua orang malaikat. "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Ini pertanyaan yang cukup mengerikan. Apa yang harus kita jawab? Puta taseuôt. Ah, jawabannya Allahu Rabbi. Hai. Baru sanggup kita menjawab Allahu Rabbi, Allah itu sebagai Tuhanku, jikalau kita menguasai wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, trok bak mutakalliman, sangguplah kita menguasai, maka akan keluar dari mulut kita, Allahu Rabbi. Nyan, soe tukang peurunoe wujud nyan? Wujud qidam, gurèe. Itulah jasa guru kita. Ternyata sampai ke dalam kubur. Pakon wajéb meurunoe ata nyan, wujud qidam baqa sampai mutakalliman. Pakon wajéb meurunoe? Karena ada pertanyaan dalam kubur. Seandainya di kubur itu tidak ada pertanyaan wujud qidam baqa, sungguh hana wajéb meurunoe. Hana wajéb, pakon hana wajéb, hana tatanyong geupeugah meurunoe. Di donya nyoe soe na tanyong ata nyan, ci neupike juga soe na tanyong wujud qidam nyan. Hana. Kapolsek bikin sweeping di jalan. Begitu sweeping, "Selamat malam, Pak." Malam, betul. Nyang betul, "Selamat malam." Siang, puang macam tu. Salah seuôt. Kapolsek mantong salah seuôt, ipoh dia, apalagi malaikat. Nah, kamu ureueng ikheun, "Selamat malam, Pak." Malam. Surat kendaraannya, Pak. Ini STNK-nya, Pak. Ini SIM-nya, Pak. Itanyong lé Kapolsek. Sifat yang wajib pada Allah Taala berapa? Yang mana, Pak? Ada tu dia yang Kapolsek ada dia. Yang kurang katanya Pak Kapolsek kadang-kadang ada dua puluh. Ya kan? Maka itu tidak pernah ditanyakan di dunia. Kapan itu pertanyaan itu akan muncul? Dikala kita berada di kuburan. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Dikala wujud qidam baqa mukhalafatuhu sampai mutakallimun terkuasai, maka keluarlah dari mulut kita, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Dikala kita pernah berselawat, pernah tahu sejarah Nabi, siapa istri Nabi, anak Nabi, di mana lahirnya, di mana kuburnya. Pernah tapeugöt khanduri maulud, kita besarkan maulid Nabi, maka akan keluar dari mulut kita, "Muhammadun Nabi." Ada pertanyaan selanjutnya, "Wa ma imamuka?" Siapa imammu? Nyang peujeuet takheun Imam Daud. Geupoh lé malaikat, hana geupiah. Tidak perlu lagi jawaban imamnya siapa, Imam Husin, imam, semua yang tinggal di meunasah, lam meunasah dengan jeuet bak lam kuburan. Hanya satu yang diinginkan oleh malaikat, "Al-Qur'anu imami." Al-Quran tu imamku. Tapi kali dia bantah tu, "Al-Qur'anu imami," selesai. Oh, tidak selesai. Han selesai. Malaikat pun banyak tajaweueb, "Al-Qur'anu imami," dakwa ju. Tangai tak malaikat. Coba lihat darurat militer saja, pertanyaan di pos-pos itu tidak selesai-selesai. Mana KTP? Pak, kampungnya di mana ni? Bapak kepala desanya siapa nama? Bapak ini mau ke mana, Pak? Lambro. Brok mu. Lambro mana ini? Lambro Bileue. Bilangnya sudah meninggal. Ya, Pak, itu nama kampung, Lambro Bileue. Oh, pikir Bileue Meulasah ni. Jadi pertanyaannya banyak. Le pertanyaan, kan puncanya mau ke mana tujuan, apa tujuan Bapak? Sekarang kita mau berangkat ke Malaysia, dan kita urus paspor, kita urus paspor ya. Kita yang uji dah, mau ke mana? Mau ke Malaysia. Berapa hari di Malaysia? Apa tujuan ke Malaysia? Oh, saya ke Malaysia itu mau pergi sama kawan. Kawannya siapa nama? Jadi panjang pertanyaan. Itu paspor tahu. Apalagi itu baru berangkat. Ini empat. Malaysia paling jauh dah lewat Blang Bintang, Blang Bintang. Tapi pertanyaan paspor kita berangkat ke akhirat, itulah man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka. Siapa imammu? Al-Qur'anu imami. Al-Quran? Betul. Al-Quran itu imammu? Betul. Coba baca sikit. Ya, you baca deh. Ya, inang mama. Ladôm na ureueng deungoe meutuléh alif lam mim. Tulisannya alif lam mim, tapi watèe dibaca alama, alama. Yasin, ya sa, ya sa. Meutuléh Yasin, baca ya sa. Nyan modelnya. Geukheun lé malaikat Mungkar. Eh, Nakir. Ada apa Mungkar? Hambo dia. Anak roja. Buang geulantak lé Nakir. Tujuh lapis tanah kita masuk. Ui kudeh tertanam di pusat bumi. Lalu dicongkel kembali oleh malaikat Mungkar dengan kuku-kukunya yang paling tajam. Cuma dicungkai bak punggong tanoh. Geupeuteungoh tulis tetap pertanyaan. Wa ma imamuka? Siapa imam? Man teungku, dia kata, mata kata hanya, peringatan dia lain. Sampai kapan, Bu? Sampai kiamat lah, bro. Kiamat geupiôh malaikat juga, watèe ka yub lakar gala, geupiôh malaikat ngupo. Ya, kaji, oke deh, yubi. Ha, kan? Wa ma ikhwanuka, siapa saudaramu? Ha, saudaramu. Jadi di saat saudaramu nyan kubloe nanggroe. Iya, Bang Kasim, Bang Rin, Bang Wan, Kak Ji, Kak Ma, Kak Nabun. Di saat itulah orang-orang kaya, orang-orang berpangkat, mereka menjual kami-kami orang miskin. Mereka yang punya jabatan, mereka menjual kami yang bawahan. Ditanya oleh malaikat, "Wa man, wa ma ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Mereka menjawab, "Muslimuna wal muslimat ikhwani." Islam yang laki-laki, yang perempuan, Islam yang laki-laki dan yang perempuan itu saudara kami. Ya, berapa saudara? Urang Islam. Kalau orang Islam itu kan semua orang Islam. Yang tukang EU, mereka yang manjat kelapa, yang ba beca, yang kuat bro, itu semua saudara kita waktu dikubur. Watèe kubu baru peugah nyan saudara lôn. Ikei aneuk duri. Geutanyong lé malaikat bak ureueng sampéng, ureueng gasien, nyan nyoe saudara nyoe. Beutôi ureueng gasien, saudara lé. Hantom peue lôn. Usul lé malaikat, itu orang yang di samping rumah itu. Beutôi ureueng gasien, yang rumah rayanya, yang rumah bertingkatnya. Beutôi malaikat. Beutôi ureueng gasien di sampéng, aneuk duri lôn. Pageue rumoh gobnyan, pageue mantong 4 meter di rumoh gobnyan. Jangankan lôn keuneuk tamong lam rumoh gobnyan, manok lôn hék grok-grok han lupa. Di pintu gerbangnya, di pintu pagarnya berdiri Satpol PP, ada satpam di sana. Bagaimana saya tahu dia itu yang punya rumah? Dia keluar dengan mobil mewahnya, kacanya tertutup, hitam pekat. Hana deuh kamoe kalon, malaikat nong han kuturi gobnyan. Geubalek keu malaikat, ureueng aja ka kubloe na ureueng gasien. Beuh! Lam tanoh ilôn. Ah, watèe ka lagèe nyan kubloe kamoe gasien. Nyak lé pu nyak. Tapi siapa yang akan selamat di kala itu? Orang-orang kaya yang mereka menolong orang miskin. Barulah bisa menjawab, "Muslimuna wal muslimat ikhwani." Orang Islam itu saudara saya. Geutanyong lé malaikat ureueng gasien, "Nyan nyoe saudara?" Beutôi ureueng gasien. Wahai malaikat, dia saudaraku. Waktu kami lapar, mereka mengantarkan makanan kepada kami. Anak saya sakit, mereka yang memberikan bantuan. Tengah malam, malaikat, dia hidupkan mobilnya, diambil anak saya, dibawa ke rumah sakit. Jak cok aneuk lôn poh 3 malam, malaikat. Geupeuék lôn lam moto, watèe nyan geuék lam moto, kok lagak moto geuh Alphard. Idong watèe lam moto, nyan sabé-sabé baca Al-Fatihah. Watèe kuék moto nyan, idong sampai tinggai silop-silop, malaikat. Kujak tinggai silop, kupike hana peuék silop lam moto. Maka geujaweueb lé malaikat, "Oh, orang kaya, benar, benar, benar. Kamu tu muslimuna wal muslimat ikhwani, saudaramu." Ya, dia tak dia ureueng dia. Ya kan? Ureueng gasien nyan cukup seutia ureueng. Ureueng gasien lakèe meu'ah, ureueng kaya hana seutia. Aci lé meunyoe karu, meusti nanggroe karu bagi ureueng nyan. Soe awai plueng luwa nanggroe? Nyang awai plueng luwa nanggroe soe? Ureueng kaya. Ureueng kaya cu geubeurangkat luwa nanggroe. Ureueng gasien geublang gaki lam kanong, han geuplueng, geuneuk plueng jai. Watèe keunong bok sabé-sabé kamoe gasien. Itanyong si pulan si pulan, "Ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak." "Kurang ajar. Rumahnya mana?" "Nggak tahu, Pak." Padahai sampai rumah kaya cit. Puang lé poh ureueng gasien geuteun ju, iga reuloh ureueng gasien. Ureueng kaya luwa nanggroe ni. Meunan aman bruh ureueng kaya. Watèe geuék caleg baru peugah, "Lôn tuan asli putra Lambro." Eh, Leubo. Lôn peugah anu, geujok. Ka lé. Meunyoe meunan, kita kembali kepada sejarah tadi pertama. Jadi, kehidupan tanyoe lam gampông lagèe ureueng main bola. Jadi, jangan lupa kipernya. Ini yang saya ingat. Bèk tuwoe keu ulama. Jangan lupakan orang-orang alim. Mereka capek sekali. Hek dah. Memang nampaknya mereka senang hari ini. Tapi kayaknya dia senang kan yang budak. Tapi karena jasa-jasa mereka. Kini kalau pakon lam ateueh nyoe hana karu-karu. Na abi di dayah. Na abu di dayah, lam ateueh ithèe, troh u ban saboh nyan. Pat kaya beuet dayah lam ateueh, ithèe lam ateueh. Malam nyoe lôn tuan leupah teumba rakan lôn tuan. Kamoe saboh profesi jak-jak ceuramah cit. Abi Afidin, beliau ketua Sirul Mubtadin Pidie. Bunoe beliau di Pidie di bah kantor Sirul Mubtadin, bila kejak beliau. Ternyata beliau juga pernah alumni yang pada. Baik. Itu sampai. Pada yang 14 dan ada dan luar biasa. Oh, sumbangan untuk pembangunan madrasah. Tidak lebih dari itu. Kali, nah, mungkin lagi ada sumbangan untuk madrasah, lanjut. Ya, kali, bagaimana kembali pada cerita tadi, kan? Nah, maka yang itu ije, alhamdulillah, ada ulama di kita ini, nanggroe nyoe kena juga kita, kan? Na dayah lam ateueh nyoe, na Baitul Sabri, dan nyoe na yang kan, na Baitul Mu'alif. Ha? Ha, ada nyan tempat na dayah Abu Lekiti, dan nyoe kan, na ulama-ulama, dan masya Allah. Na Mudilungi, dan sebagainya. Maka hebat hati. Alhamdulillah, ingatlah pada jasa-jasa mereka. Hadirin yang berbahagia, maka malam nyoe kita kembali dengan berkat kerja sama atau tidak sama kerja, kita buatlah sebuah acara Maulid Nabi. Maulid Nabi di Aceh tak aneh maulid. Belum pernah terjadi di luar Aceh. Mungkin Bapak dari mana, Pak? Padang? Bapak dari Padang, Padang Sidi Kuan, Pak, ya. Di Aceh ada Padang juga, ada Padang Wali Wakili. Kami ada Padang-Padang juga, Pak. Ada Padang lain. Coba lihat. Di Aceh ini aneh maulid, Pak. Mungkin kalau di luar Aceh, mungkin maulidnya kalau maulid Nabi itu 12 Rabiul Awal, habis itu selesai, Pak, kan? Selesai. Nah, daerah luar, di Padang dan sebagainya, 12 Rabiul Awal setelah itu habis. Di Aceh ini 4 bulan maulid. 4 bulan, Pak. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Begitu antusias orang Aceh terhadap maulid. 4 bulan maulid. Nyoe keuh ka meupakat-pakat lam sampai lam Ramadan macam tu. Dok itu antusias kita peringati Maulid. Bahkan ka peurayeuk Maulid. Ya, ini jawabannya. Ya, bahkan beliau ka peurayeuk Maulid Nabi. Allah Taala menciptakan dunia. Allah menciptakan dunia. Dunia ini sangat hina dalam pandangan Allah. Sampai Allah menutur dalam kitab Dusuki, dalam kitab Tauhid, Allah menjelaskan, andai kata dunia ini ada harganya di sisi Allah setimbang sayap nyamuk, dum sayap nyamuk, andai kata tacok sayap nyamuk tatimbang, berapa mili itu sayap nyamuk? Sayap nyamuk, sayap nyamuk yang mili. Kan? Hana tatu'oh, kan? Kalau di tengah mili hana sayap nyamuk. Andai kata dunia ini ada harga di sisi Allah setimbang sayap nyamuk, Allah tidak akan pernah memberikan setetes air kepada kafir. Tapi ini adalah kafir. Tapi hari ini terbukti kafir-kafir lebih keunong secara dunia, secara kasat mata, kafir lebih keunong daripada orang Islam. Lebih keunong kafir daripada orang Islam. Ya kan? Ya, kita pernah kafir kan? Ya, kafir yang macam kafir. Ya, Cristiano Ronaldo dibantu dari mereka punya jet pribadi, punya pulau. Ureueng jih keunan penyanyi, na penyanyi Amerika saboh, Michael Jackson. Keunan Michael Jackson penyanyi Amerika tu yang berkulit hitam. Akhirnya operasi jadi kulit putih. Dia memiliki pulau, pulau na jih, ubé raya pulau, penuh pulau itu punya dia. Begitu hebat kafir, kaya dah kafir. Malah yang aneh, beliau Islam. Kita nyoe kan doa-doa kaya, tapi kaya lagi. Nah, doa kaya. Lôn peurunoe doa kaya. Ah, lôn peurunoe doa kaya. Nah, yang kecil kalau lain. Sini nyoe je. Yang kecil nyoe je. Lepas kecil, Pak Dewan. Kecil. Tak nak, tak, bukan kecil. Doa kaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini ya Wadud aghnina. Itu kan doa kaya, Allahumma ya Ghani ya Wahhab ya aghnini, kaya ya Allah. Yang aneh-aneh, doa-doa kaya. Padahal itu Al-Fatihah. Dua rumoh badan tadi. Bukan geureupoh maté mana? Heh, doa, doa kaya. Yang dah, betul pikir. Kenapa kita tidak diberikan kaya oleh Allah? Nabi kita saja miskin. Nabi tanyoe gasien. Nabi malah berdoa begitu. Nah, doa Nabi nyang hana jeuet kheun lé geutanyoe. Doa-doa Nabi, tapi hana jeuet kheun lé. Na ureueng jeuet kheun hana jeuet sot, amin. Na jeuet sot, amin. Nak lôn peurunoe doa Nabi tu. Nyoe langkah that, jarang that lôn deungoe ureueng baca doa nyoe. Aci doa, ini doa Nabi yang sering Nabi baca. Allahumma ja'al ibni, Allahumma ahyini ya Allah miskinan. Ini doa Nabi. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Ini doa Nabi. Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan saya dalam keadaan miskin. Wa amitni miskinan, matikan saya dalam keadaan miskin. Begitu Nabi meninggai, sapeue hana tinggai. Meja kan Nabi. Rumah Nabi di kala panas, tembus cahaya matahari u dalam, gudung-gudung sungu. Watèe leupie teupeu ija hana Nabi. Begitu miskin Nabi kita. Beliau minta, "Ya Allah, ahyini miskinan, hidupkan saya dalam miskin. Wa amitni miskinan, matikan saya dalam keadaan miskin. Wahsyurni yaumal qiyamah masakin, dan himpunkan saya, kumpulkan saya di hari kiamat dengan orang-orang miskin." Doa Nabi. Nyang doa nyan meusti baca dulu imum, meujeuet kheun amin. Meunyoe hana tateupeue makna, takheun amin, nyoe tateupeue. Takat dulu imum, "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, hidupkan kami dalam keadaan miskin. Aneuk muda likot ikheun, di kamoe ka hék mita péng, macam-macam keu imum. "Wa amitna, ya Allah, miskinan." Neupeumaté kamoe dalam keadaan gasien. Keu imum, Tuan muda, meunyoe seunang neuduek imum, neuduek, makanan neutrön. Macam-macam doa. Kamoe malam-malam meupeugah uroe. Malam-malam mita péng, uroe malam, keudè-keudè kamoe peugah nan siang malam. Hana teubiet-teubiet lam keudè. Droeneuh meulakèe beurasi, nyak lé ku neukeudè. Kecuali hana jeuet makna jeuet. Amin, amin, nyan na. Cuba lihat, maka geupeugah udép nyoe. Maka neukheun lé Allah Taala, dunia ini sangat hina. Apa kata Nabi? Neukheun lé Nabi, "Ad-dunya jifah," dunia ini bangkai. Maka dunia ini tempat hina, dunia ini tempat kekurangan, bukan tempat kesempurnaan. Ha, donya nyoe na sempurna? Hana, yang sempurna itu akhirat. Di dunia ini tidak sempurna, tapi ada sempurna. Walau tidak sempurna, yang sempurna di dunia ini cuma rokok, rokok sempurna. Rukok meutuléh sempurna. Tapi beuneupeue donya nyoe hana sempurna, maka kurang di dunia ini. Tidak ada yang sempurna. Sidroe ureueng inong geukamoe, geukalon kamoe agam. Lagèe ikheun lé bunoe kana pantun, protokol bunoe pantun. Watèe peugah bunoe, wahé ganteng iba. Hana unoe lôn pantun. Jadi rupanya uroe nyoe saat nyoe protokol tadi pantun. Pak Ramli juga bisa pantun, masya Allah. Lôn tuan lôn pantun apa? Coba lihat pantun saya. Anak kancil jatuh ke jurang. Udah. Hana sambungan, anak kancil jatuh ke jurang, ya matilah, untuk apa sambungannya? Cakap-cakap, anak kancil dalam jurang tu. Udah. Coba lihat, tidak ada yang sempurna di dunia ini. Ibu-ibu yang perempuan, bukan lepas dalam ni ibu-ibu cantik-cantik semua. Yo memang luar biasa ureueng inong, cantik-cantik mandum, ilôn bak na kala. Kan? Pat ada kala dalam ni. Sidroe ureueng inong geukalon kamoe agam. Apa kata perempuan itu? "Ganteng kali abang itu, cukup ganteng, Bang." Ureueng raya panyang, misé raya, idong mancung, masya Allah. Tapi ada kurangnya. Ah, pasti ada kurangnya. Karena dunia ini tempat kurang. Jadi, peue kureueng jih, na kureueng bacut. Peue kureueng bacut, entah geusilak tupi, jikhan hana u. Ternyata botak setengah. Kamoe agam meukalon droeneuh ureueng inong juga demikian. Cantik kali perempuan tersebut. Lagak that inong nyan, kulit putih, idong mancung, babah ubit. Aneuk mata geuneuk geuteutée dua batri. Itu kurangnya. Matanya besar sekali. Nadong lagak mata, matanya begitu sayu, idong mancung. Oh, ma kulitnya putih, tapi na salah bacut. Salah jih pakon babah lagèe plôk susu geuh. Lagak mata, lagak idong, lagak babah. Ternyata badan hana lagak. Igob laén langsing, geuhnyan langsung pun tagoe di ma. Maka dunia ini tidak ada yang sempurna. Tapeugah rumoh saboh, watèe tapeugah rumoh, ipeugah lé ureueng, lagak that rumoh nyan, tari that rumoh nyan. Tapi na kureueng bacut, peue kureueng, pintoe jih roh buka siblah, adak buka dua cukup mantap. Ka kureueng pintoe. Beudôh po rumoh geupeugah pintoe buka dua, geukheun lé ureueng, jeundela hana gèt, kaca jih polos that. Meunyoe keunong kaca bungong, cukup mantap. Tapeugah kaca bungong na ureueng kheun rumoh geudeungki gèt jih, meunyoe hana pageue hana lagak. Beudôh ureueng po rumoh, 500 juta bèk geupeugah pageue. Teuh geupeugah pageue, ipeugah lé ureueng, rumoh nyan lagak, miyueb bacut. Seandainya lhèe aneuk, aneuk inong cukup mantap. Nyan bak soe tayue beuet meukan bak tsunami undang-undang. Oh, lheueh tapeugah aneuk reunyeun lhèe aneuk rumoh kok lagak, cèt kok lagak, ikheun lé ureueng man lagak that rumoh, tari that rumoh nyan luar biasa. Tapi salah bacut, na salah cit lom. Bukan salah, ila mateuk tinggai, ila bak teungoh kota Banda Aceh, kok lagak. Nyang pih payah diulang tsunami di ubon lah. Jadi tidak ada yang sempurna hidup di dunia. Ya, karena kesempurnaan itu ada di akhirat. Nan deungoe lé mantap. Nyoe na tiep-tiep dakwah. Kali peugah Pak Geuchik bunoe, insya Allah, popo dua tapi hujung Pak Geuchik, ya. Ironi segala ada pun meninggal itu. Kan? Allah ciptakan dunia ini hina. Dunia hina. Tapi yang aneh, di dalam dunia yang hina ini ada Allah ciptakan tempat mulia, na tanoh nyang mulia. Ada teumpat mulia, ada bulan mulia, ada hari mulia, ada buku mulia, ada tutur kata yang mulia. Yang terakhir, ada manusia yang paling mulia. Padahal dunia hina. Yang pertama, na tanoh, tanoh mulia, geupeugah lé Allah. Tah tanoh mulia, itulah tanoh su. Nah, nyoe geuteupeue lé panitia, pakon teungku panas that? Teungku duek keubah ngon leubeh panas that. Ka. Aci neukalon miyueb, na tanoh, tanoh mulia, itulah tanah suci. Maka ureueng Aceh geukheun ho neuneujak, insya Allah keuneuk beurangkat u tanoh mulia, itulah tanah suci, itu tempat yang mulia. Jadi bumoe begitu luas bumi ini Allah ciptakan, ada tanah mulia, itulah tanah Mekah, Madinah. Maka dinamakan tanah mulia, tanah suci. Kami hanya kaiba nyan kota. Hanya kaiba kota untuk meunasah. Nah, neucok péng neukieb keu seudeukah. Ha, neuniet pahala keu ureueng syik nyang ka hana lé. Ha, meusi neuniet, bianto neukirém bakso, ha, es campur. Neukira-kira padum es campur ngon bakso padum? Ha, meunyoe bakso kira-kira 15, ha. Bakso 15, es campur 5.000 juta tu. 20. Berarti meunyoe mak droeneuh ka meuninggai, ya Allah, neupeutroh pahala geulantoe lôn jok bakso ngon es campur keu mak lôn. 20 di. Masih meuninggai ngon ayah, ayah ka meuninggai, 40. Aneuk meuninggai saboh teungku, 60. Lakoe ka meuninggai teungku, oh ma lakoe hai bakso mantong ya, na tamah lagi lom. Berarti 100. Hai teungku, mak tuan ka meuninggai, 150. Ayah tuan meuninggai, 250 lah nyang ka leungkap mandum bak rumoh nyan. Bèk jak jok 2.000. 2.000. Ya Allah, neupeutroh keu keuluwarga, 2.000 dulu, hampir kau lah. Beutôi dia awak ka pulang péng-péng. Kita kawan dah, Bang. Yo kacau dah, Bang. Dah, yo, yo, berikan. Nyang hana mé péng dalam saku jih. Dah, dalam saku jih kena. Nyang tuha-tuha. Nyang ka lheueh kawin. Nyang hana gadih bèk. Hana tuha hana gadih lawét nyoe, nyan lawét patu jak pada kuah. Kembali kepada cerita bunoe. Ya, nyoe hati-hati jangan dengar dakwah kadang nyoe bupang. Sebab nyoe dakwah nyoe meutuka-tuka meugisa di badan. Ka. Jadi ada yang pertama, tanoh mulia. Allah ciptakan dunia hina, tapi ada tanah mulia. Satu. Yang kedua, ada tempat mulia. Apa itu tempat yang mulia? Geupeugah lé Allah dalam dunia, Ka'bah. Nah, termasuk benda mulia. Jadi Ka'bah nyan tempat yang paling mulia. Ka'bah itu cahayanya tembus sampai tujuh lapis langit. Tembus cahaya Ka'bah nyan sampai tujuh lapis langit. Nanti lôn peugah dalam tempat-tempat yang beudôh cahaya semacam Ka'bah. Nah, termasuk bak kampung nyoe nah. Jadi cahaya jih tembus u langit, nyang na deuh kalon malaikat. Manusia hana deuh. Allah Taala memang geuciptakan lagèe nyan. Nanti nyang deuh ikalon lé manusia geupisah lom lé Allah. Manusia tertentu mantong deuh kalon. Hana deuh kalon lé manusia laén. Nah, nyan apa? Jadi semacam kepada para nabi Allah berikan ada semacam ilmu laduni namanya. Jadi ilmu laduni nyan geuteupeue akan terjadi ukeue. Satu contoh Nabi Khidir. Nabi Khidir pernah geuceukat aneuk miet saboh. Geu-eu aneuk miet ubit, geuhôi, geumat, geuceukat. Geuceukat sampai maté. Watèe nyan na Nabi Musa di samping. Geutanyong lé Nabi Musa, "Khidir, kenapa engkau bunuh anak kecil itu?" Akhirnya dibongkar rahasia oleh Nabi Khidir. Apa kata Nabi Khidir? "Aneuk nyoe meunyoe hana kupoh yoh manyak, watèe rayeuk jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, leubeh bahaya jih daripada Namrud, Karun dan sebagainya. Maka lebih baik dia mati semasa kecil." Nyan, geupoh lé Nabi Khidir. Jadi Nabi Khidir nyan geuteupeue akan terjadi ukeue. Ini dinamakan ilmu laduni. Kepada para ulama-ulama ada yang dinamakan ini kasyaf. Jadi kasyaf itu terbuka pandangan ke depan. Maka ini kehebatan ulama. Hari ini seorang arsitek, arsitek itu bisa memprediksikan sebuah bangunan 20, 30, 40 tahun. Dia tahu kekuatan bangunan ini. Nyoe bangunan nyoe 25 thon akan bertahan. Maka bila sampai 25 tahun bangunan itu dirobohkan. Maka ngon neujak u Arab, di Arab nyan kadang-kadang taeu hotel-hotel nyan, hotel nyan mantong gét. Tapi ka ipeuleudak, diisi dinamit, diledakkan, dihancurkan. Kenapa? Targetnya sudah habis. Nah, ini prediksi insinyur arsitek 25 tahun. Tapi ulama itu bisa memprediksikan seumur dunia. Seumur dunia. Teh contoh prediksi ulama. Coba lihat. Neutamong lam masjid, begitu kita masuk di masjid, di meunasah, di surau, na jadwal solat seumur dunia. Bak jadwal solat nyan ci neukalon. Ini prediksi ulama. Hari ini 2025, tapi ulama tahu 2030 keluar matahari jam sekian, jam 7.30, sudah tahu ulama. Geuteupeue iteubiet syuruk keluar matahari. Dan tenggelamnya matahari, dan matahari waktu zuhur. Ya, ci neukalon jadwal solat seumur masa, kan? Ya, ni prediksi ulama ni. Uroe nyoe sampai kiamat geuteupeue lé ulama. Nyoe mata uroe nyoe hai ijak, leuhô ka keujadian, 2027, leuhô poh 12 lewat 15. Sudah tahu ulama, keluar matahari, syuruk matahari, 6.30 dan sebagainya. Sudah tahu ulama. Berarti hebat that ulama. Maka inilah yang diberikan nama dengan nama kasyaf. Dah contoh ureueng kasyaf nyan, semacam di Aceh dulu ada Teungku Syik Tanoh Abee. Nah, di Jantho, kan? Ada Teungku Syik Tanoh Abee, itu ulama kami yang sangat hebat. Teungku Syik Tanoh Abee watèe itimbak bom lé Belanda. Begitu Belanda menjatuhkan bom, ditangkap oleh Teungku Syik Tanoh Abee dengan tangan kosong. Geuteugom aneuk bom, puang, geusambot. Belum pernah terjadi di muka bumi orang yang bisa menangkap bom dengan tangannya. Teukeujot Belanda, teuhah babah Belanda. Geucok aneuk bom, geujok pulang bak Belanda. Nyak nda, cok pulang dah. Sampai hari ini masih disimpan oleh Belanda itu kenang-kenangan dari ulama Aceh. Maka beliau sanggup memprediksi. Lôn tuan pernah lôn tuan dakwah di Jantho semalam, lôn tuan dakwah, geukheun lé sidroe ureueng, "Teungku Walid, bèk neuwoe malam nyoe neupiôh bak dayah Tanoh Abee jak." Lôn peugah lôn bèk lé Abu ka jula, bèk neujak siat u Tanoh Abee, siat mantong. Lôn peugah ka teungoh malam Abu ka jula, walaupun ka teungoh malam neujak siat. Geucok lôn watèe nyan geuba u Tanoh Abee. Sampai u Tanoh Abee geubuka kuburan Teungku Syik Tanoh Abee, teungoh malam. Sampai lôn kalon kitab-kitab nyang na dalam kuburan Teungku Tanoh Abee, meupeuduek kitab dalam kaca mandum. Lôn tanyong nyoe kitab-kitab nyoe soe po, geujaweueb lé nyang ba nyan, nyoe adalah tulisan tangan Teungku Syik Tanoh Abee. Sampai dudoe akhir singkat cerita, lôn tuan geuba bak balè saboh nyang na kulam ikeue. Geukheun lé Teungku nyan, nyoe bak kulam nyoe, nyoe balè nyoe teumpat rapat-rapat jameun, watèe jameun prang-prang Belanda jameun nyoe teumpat rapat. Jadi ureueng nyang watèe keuneuk rapat geuyue ék u balè lé Abu, Abu geudong bak pintoe nyan, geupeugah lagèe nyan. Peudeueng sikrek geumat bak jaroe. Ureueng geuyue rhah gaki lam kulam, rhah gaki ék u balè. Nyan geupeuriksa ureueng bak gaki. Meunyoe gaki bulut, geuyue ék watèe balè. Tapi meunyoe lheueh rhah gaki watèe ék han bulut gaki, nyan cuak bahasa nyoe. Dia pengkhianat. Nyan geutarek peudeueng lé Teungku Syik Tanoh Abee, geukheun bak ureueng nyan, "Ya Allah, kah bèk kupoh takue keu nyoe." Hék irhah gaki lam kulam han bulut, han bulut, nyan tanda pengkhianat. Dan na kejadian. Ya, itu karamahnya Teungku Syik Tanoh Abee yang ada di Pati, di Tanoh Abee. Ya, jadi nyoe kasyaf, ureueng nyan kasyaf. Sampai na lôn tuan deungoe saboh cerita, Teungku Syik Tanoh Abee watèe nyan geujak ceuramah daerah Lampanah. Lampanah u daerah Seulimum di Uwate. Ha, watèe geujak ceuramah, geuwoe ceuramah malam, watèe nyan jak intat nyan ngon moto, moto Chevrolet jameun. Watèe woe teungoh malam, maté moto bak jalan. Watèe nyan ka hana ureueng meukat minyeuk tu. Galom lagèe lawét nyoe ureueng meukat minyeuk. Watèe maté moto, geutanyong lé Teungku Syik Tanoh Abee bak ureueng mé moto. "Pakon nyan?" "Abéh minyeuk, Abu." Geuseuôt lé Abu Syik Tanoh Abée, meusti taboh ie hai jih. Itu lé geupeugah, ho, Abu, ciboh sigoe. Ciboh ie. Rupanya jih hana dawa-dawa, nyang meu hana dawa ulama. Ibeudôh icok ie, jak crông ie bak mon, iboh lam meusén. Udeb moto. Udeb. Sampai u dayah Tanoh Abée jiintat, lheueh jiintat Abu nyan gisa, geukheun lé Abu bak supir nyan, nyan kawoe laju, singoh bèk kaboh ie lé, beuh kaboh minyeuk lom. Sineuk keulebihan Abu Syik Tanoh Abée, moto jieb minyeuk geupasoe ie udeb. Nyan keulebihan Abu Syik Tanoh Abée. Geutanyoe moto solar meupasoe Pertalite bak galon deungon hai nyan. Maka lôn tuan teulat bacut trok bunoe-bunoe, antri kamoe di jantong. Antrian kok trép lôn preh, meunan trok jatah lôn saboh teuk, tah watèe meugreb, pluk ipeuduek palang, plak ipeumaté. Hana pernah peugah na. Hok neujak lôn kalang antrian. Maka lôn preh aju nyan lôn seumayang meugreb-meugreb, trép bacut dibuka, maka teulat lôn. Di panitia ka iteubiet reuôh lam kulkas. Susah kerjaan telepon, hana preh-preh telepon panitia. Dong kuai na, kuai na. Alah, aju kubot galon-galon, aju kubot galon-galon kubak. Jadi tiap malam kamoe nyoe antri. Antri sabe-sabe. Kadang-kadang hék lôn tuan antri, malam nyoe pernah lôn antri padum jeuem troh giliran lôn iboh jaroe, habéh minyeuk dua. Ilôn udah trép antri. Jadi nyoe bukan sebuah tertawaan, tapi nyoe sebuah PR kepada Bapak DPR. Betul, Pak. Neumusu tiga ke? Uroe nyoe di Aceh Pertalite antri. Pertamax antri, solar antri, nyang dalam antri, itu minyak angin. Pupuk ka keunan dakwah mulu. Kita apa tahu? Kalau lupa mulu dakwah masa lebih tak kita. Ka. Jadi pertama Ka'bah bunoe cahaya tembus u langét. Ini tempat yang mulia. Setelah tanah mulia, tempat mulia itu Ka'bah atau benda mulia. Satu. Selain daripada Ka'bah, dalam benda mulia, masjid. Al-Masjidu Baitullah. Masjid itu juga rumah Allah. Maka tempat mulia masjid. Coba lihat kejadian tsunami, Allah sisakan masjid. Banda Aceh meuseujid hana geupinah lé Allah. Di Ulèe Lheue meuseujid seulamat. Le that masjid-masjid nyang seulamat. Dan mereka yang lari ke masjid, Allah selamatkan bersama masjid. Di donya mantong jeuet keu contoh, ureueng nyang plueng meuseujid seulamat. Dan nyang aneh, watèe tsunami na ureueng geuplueng lam meuseujid, geukalon ie raya that, geuteubiet u luwa meuseujid, bum, meucubam lé ie. Kenapa dia meninggal di luar masjid? Ternyata di dunia saja dia ragu kepada masjid, Allah tidak selamatkan dia, apalagi di akhirat. Di donya ragu keu meuseujid, abéh keuh. Ternyata masjid Allah selamatkan. Dan le that-that masjid nyang bak binéh laôt. Ulèe Lheue keu bak binéh ie meuseujid, Allah selamatkan. Maka tempat yang mulia yang kedua setelah Ka'bah adalah masjid. Nyang keulhèe, nyang tempat mulia, itu cahayanya tembus tujuh lapis langit. Yang ketiga, tempat yang paling mulia di dunia ini adalah rumoh nyang na ureueng baca Quran. Rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab yang menyangkut dengan syariat Islam. Uroe nyoe tamita rumoh nyan. Bèk, bèk karu, ya. Seungab aneuk. Beuteunang aneuk, peunoh purnoma keu dia. Bak ramé nyoe ju droe nyoe keunoe. Makin kurang, makin droe ju. Lé pane barang lé ekspor. Nah, lam kawan si, lebih lé lom. Ada, ada. Ya Allah, ya Rabbi. Ramé macam dah jenguk dia di daerah ni. Tangan negeri boleh, Mak. Tahu buat hal lah, Mak. 6 bulan kau ikut. Ya. Tenang dulu, Mak, tenang. Tempat Teumpat nyang mulia, rumoh nyang na ureuëng baca Al-Quran, ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut dengan syariat Islam. Uroe nyoe rumoh lagée nyan na ya cek pat takue. Hana lé. Meunyoe meunan nyang na tinggai rumoh ureuëng baca Quran, teumpat orang baca Al-Quran, baca kitab, itulah pesantren. Rumoh-rumoh beuet. Ya, maka pesantren dan tempat pengajian itu cahayanya tembus sampai tujuh lapis langit. Selain daripada Ka'bah, masjid, rumah yang ada orang baca Al-Quran. Sebuah rumoh lom yang cahayanya bisa menembus langit. Rumoh nyang na ureuëng, nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan nyang po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Ya, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Sebuah rumoh ya, nyang na aneuk yatim. Teupeu. Rumoh nyang na aneuk yatim uroe nyoe, lôn tuan yakin 100%. Nyang na aneuk yatim pasti rumoh inong janda. Janda itu terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda hana aneuk yatim. Kon saban mandum. Na janda nyang na aneuk yatim, artinya anaknya masih belum dewasa, aneuk gohlom balek, ayahnya meninggal. Itu janda yang ada anak yatim. Yang kedua, na janda i rumoh aneuk jih ubit gohlom balek, tapi ayahnya bukan meninggal, ayahnya meninggalkan ibunya. Ayah berangkat ke Malaysia, ayah kawin dengan Isabella, ibunya jumpa Bang Isa. Itu janda juga, tapi termasuk dalam kategori janda bolong. Lain bukan begitu. Rumoh nyang na aneuk yatim. Maka rumah itu, kata Rasul, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Saya dan orang yang menanggung anak yatim itu ada dalam syurga. Ureuëng nyang tanggong aneuk yatim, ya, kini nyang janda. Ureuëng nyang tanggong aneuk yatim. Siapa yang mau menanggung anak yatim? Rupanya le that-that geutanyoe uroe nyoe taabaikan aneuk yatim. Kita memberi santunan anak yatim, mohon maaf, lakée maaf, memberikan santunan anak yatim di bulan Maulid. Bulan Maulid, tayue nyan lagée nyoe, tapeugah dakwah, tayue ék aneuk yatim, tacok amplop. Kita ambil amplop, kita kasih anak yatim. Sa, tamat ulée tagusuk-gusuk. 10 droe anak yatim. Berapa uang yang kita kasih untuk anak yatim? 10 orang. 100 ribée, 10 droe 1 juta. Taruhlah 100, 200 ribu, 150 ribu. Tajok keu aneuk yatim. Pajan tajok tinggal tu, maulid ukeue. Jadi 100 ribu maulid ini, kita suruh tunggu dia maulid depan. Seumeu udeb sigoe aneuk yatim. Seolah-olah ka teuma aneuk yatim, cok jupai 400, tamong lam museum. Maulid ukeue kamoe tahu tinggal tu. Kita suruh bertahan anak yatim dengan uang 100 ribu setahun. Kebutuhan anak yatim itu sama seperti kebutuhan anak-anak kita. Saban su jih lagée aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe yue bloe moto remot bak ayah, anak yatim juga kepingin. Ayah, neubloe beudé ayah, dia minta pistol-pistolan. Beudé lagée anak kita juga mau begitu. Uroe nyoe péng 100 ribée lakée meu'ah, tajok keu aneuk yatim 100 ribée sapo? 100 ribée uroe nyoe lakée meu'ah. Kita cari uang 100 ribu itu, Bu, satu hari, TSLD kita. Ibu tahu TSLD? Tahu, teusét lidah tu. Taminta péng 100 ribée teusét lidah. Tapi uang 100 ribu itu tidak ada harganya. Oh, nyoe peue yum péng 100 ribée lakée meu'ah. Taminta memang taakui hék that 100 ribée, tapi hana yum, kamoe agam, nyoe 100 ribée lakée meu'ah, nyoe kamoe agam. 100 ribée mudah teubiet keuluwa bloe rukok. Rukok mil, 30 ribée yum. 38. 36, 37, 38 ribée. Nyoe meunyoe taba péng 100 ribée, sa, rukok saboh bungkôh, kèh saboh, 20 ribée. Tinggai péng 60. Tabeudôh tajak bak keudè uroe nyoe, bak kafe. Jak jép kupi espresso. Espresso nyan glah jih pinoe glah nyan pinoe. Nyan glah nyan meureukan untuk tabi ie keu meurumpok lam jeuntra. Ubé glah meurumpok jép ie nyan. Meurumpok abah jih ubeut, item 3 minggu. Tapi watèe tabi keu neuboh keu kamoe, i kamoe lhèe gapreh nyan. 20 dua, 15. 15 ribèe lhèe goe prèt, 15. Tajak bak keudè nyan, 15 ribèe tabloe kupi, saboh ciriek, 16 droe tajép. Tapi karena espresso hari ini, espresso sangat, itu tajép lhèe goe nyan, 15 ribèe. Coba bayangkan tadi rokok saja 40 ribu, tamah nyan 20, 60 ribèe. Dalam tapajoh mi saboh pingan. Meunyoe sempat mi daging. Meunyoe roh tajak keudeh ipat, Simpang Mesra nyang lôn kalon nyang viral. Kreb, bukan. Bin kreb nyan. Nyan meunyoe tapajoh bin kreb nyan, meunyoe taba Honda, payah tajoh Honda lagi. Ada Honda apa? Nyan hinan bin kreb nyan. Meunyoe sempat bin kreb di Singapura, Malaysia, nyan cit rumoh payah taba keudeh, rumoh. Ya, 100 ribèe. Ya, 100 ribèe, mi saboh pingan, rukok saboh bungkôh, kupi saboh gelas, 100 nyang lewat. Nyoe sempat ijak ngon teungoh tapajoh nyan, tu pura-pura hana malam bri joh laén tadi. Bahkan yo di lakèe lenga. Meunyoe sempat ngon ka ijak ukeue, itudeh lom, "Oh, pajan trok nyoe?" Aku pura-pura jok, "Oh, ban." Anak-anak nyang lalée ngapi. Roh tadayong lagi ka JB, até meunoe duek, duek, dan meulakée bak Allah bubek di jih. Tadayong lagi ka JB, kujé pisau, ka meuramah tu. Meunan dua até, duek, duek, duek até. Ita nyang teungoh tapajoh mi. Dan nyang lagi ka pajoh mi. Jeuet cit ita. Ita nyoe tapeutabah keu mamèh dah. Iji kon keu mamèh, taka-taka ai pajoh. Oh, jumlah sedekah lom. Itu bukan uton lom. Jumlah sedekah 1.394.000 rupiah. Nyoe péng 2.000 seupôt. Dah. Meunyoe roh tadayong lagi ka pajoh mi, pajoh itu, ka maté. Ingat, ya Allah, paki nasib lôn, beutroe ureueng laén nyan pat keumutang. Ada meunyoe salah-salah, ka teubiet cit KTP dah, ka teubiet. Ka ucap KTP lé bang bu. Singoh bu bisa lah. Nyang 100.000, tateubiet bak keudè han sih. Nyang 100.000. Hari ini kita berikan untuk anak yatim 100.000. 100.000. Tapi mereka harus bertahan dengan uang 100.000 sampai Maulid depan. Hana yum meunyoe péng 100.000. Lakèe mak, hai. Keunoe, keunoe. Lôn jak keunoe malam nyoe hana lôn lakèe péng bak droeneuh, hana lôn lakèe péng. Bak panitia, cit tanyong bak panitia, na lôn peugah lôn malam nyoe harus neubayeue sekian, lôn jak dari Tualang cut keunoe, hana. Meupéng minyeuk moto hana lôn lakèe. Lôn jak keudroe. Kami pendak di Aceh, pendakwah top. Tahu top. TOP, tanpa ongkos pigi. Meunyoe Abdul Somad jak malam nyoe bak hotel mewah, hiak tung Abdul Somad ngon Alphard, tapi Abdul Wahid ngon Al-Fatihah jak. Meusi malam nyoe péng droeneuh, ya lakèe meu'ah, bukan lôn hina, bukan lôn hina. Meusi malam nyoe péng panitia 5 juta, 7 juta, 8 juta, péng 10 hanjeuet neujeuet undang Abdul Somad. Ha, tapi Abdul Wahid lapan goe neujeuet nyan. Maka lôn malam nyoe hana jak mita péng, kamoe peudakwah hana jak mita péng. Tapi meusi malam nyoe, lheueh dakwah lôn lakèe meu'ah, neujok péng lôn 100.000. Lôn beujeuet hana beungèh, ikhlas that. 100.000 neujok péng lôn ikhlas karena Allah. Hana beungèh lôn, tapi kutanda gampông nyoe. Minyeuk moto dari dalam juta jak. Minyeuk moto dari dalam juta. Ya, maka lôn peugah bunoe, artinya bukan cari duit, tapi tidak ada harga duit hari ini. Apalagi yang kami anak yatim, 100.000. Maka untuk ke depan, bukan anaknya yang harus kita bantu. Yang membantu anak yatim itu supaya tersalurkan bantuan kepada anak yatim. Tiap hari, tiap waktu diberikan makan kepada anak yatim. Maka yang membantunya lagi pihak anak yatim. Soal cit lagi kita bantu. Ci bantu mak nyang boh bantuan lôn. Dia yang lebih tahu tentang anaknya, apa kebutuhan anaknya, maka beri bantuan kepada ibunya. Ho, Pak Geuchik, mungkin ho, Pak Anggota Dewan. Ho, mak yatim. Bu, belum ya. Mak, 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 anak yatim semua ke depan. Lu tanya, Pak, ibu, ya, anak yatim. Ibu, apa yang perlu kami bantu? Bukan yang kami bantu, kami bantu. Betul, mak, anak yatim. Pak, lôn bak kamoe. Dengar ya? Halo. Dengar, dengar, dengar. Ah, bertanya mak, mak yatim, bukan yang perlu kami bantu. Betul, mak yatim, Pak. Lôn na rencana lôn buka gorengan. Lôn ka na bak bandara kapai, pokok kapai, lôn ka ramé-ramé keunan. Bak binéh bageue nyang lôn buka teumpat, lôn buka gorengan. Awaknyan sira ibu kapai baju sakuri. Oh, berarti droeneuh peureulèe bantuan beulangong, minyeuk, teupeung, ada nyan pisang dan tempe. Peugah keunan. Jadi, tiep uroe nyan geumeukat, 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 hasilnya dia bawa pulang ke rumah. Tiep uroe nyan untuk payoh dan yatim. Nah, ini contoh. Jadi, cara lain, ayo droeneuh lé Pak Geuchik. Droeneuh bu, peue kamoe bantu? Beutôi lé inong ganda nyan. Lôn Pak Geuchik, rencana lôn deungon cocok-cocok Pak Geuchik, tapi hana meusén jahit Pak Geuchik. Oh, iya. Pak Geuchik geupeugah usaha, dengan cara geupeugah meusén jahit. Nah, ini bu meusén jahit, ini kain seberapa mungkin patut oleh sebagai modal utama. Kita kan cocok-cocok, cocok ya, tapi uang kayak gitu. Kayak droeneuh, droeneuh pun kayak Pak Anggota Dewan. Ibu perlu apa, Bu? Betul ibunya. Benar, anggota Pak Dewan. Kamoe kena bantu lé. Betul? Lôn PKH ka na. Boh manok ka ibi. Kali nyan, minyeuk ka na, Indomie ka na. Beutôi lé Pak Anggota Dewan. Kalau bèk leupah nyan, nyang kalon na cit buka. Beutôi lé punya nyang kalon na, geulantong. Ya, ingat beliau Pak Anggota Dewan. Pak Dewan, kita cara, kita cara. Lôn kaméng-kaméng tujoh. Kaméng tujoh. Nyang bagus kaméng. Nyoe na karab. Oh, tanya hana péng. Kubloe. Oh, keren baju. Keusi. Oh, baju pihan, kubloe pihan. Karab. Aneuk tu kaméng nyan. Hana neujok kaméng inong mantong, hana kaméng agam, pane man. Hana peue-peue, neujok kaméng inong mantong. Soai man, diselingkuh ngon kaméng agam. Jadi meunan. Jadi, tempat yang paling mulia, yaitu termasuk rumoh nyang na aneuk nyang keempat tempat. Tampak masjid, rumah yang ada baca Al-Quran dalamnya, termasuk rumoh nyang na aneuk nyang. Nah, coba lihat, dunia hina tapi ada tempat mulia. Ya. Belum. Ternyata di dunia ini buku, begitu banyak buku diciptakan oleh manusia, ada sebuah buku yang mulia. Apa itu? Al-Quran. Ya, maka Al-Quran kalam Allah. Al-Quran adalah kitab Allah. Al-Quran itu sangat mulia. Ternyata Allah menciptakan dunia ini ada buku yang mulia. Satu. Satu, Pak. Juga di dunia ini yang aneh, ada bulan mulia. Setahun 12 bulan. Ada satu bulan yang mulia, dinamakan bulan Ramadan. Dalam Ramadan ada satu malam yang mulia, itulah malam Lailatul. Dalam satu minggu ada satu malam yang mulia dan ada satu hari yang mulia. Itulah hari Jumat. Meunyoe malam, malam Jumat. Ini malam mulia, malam Jumat. Sampai geupeugah malam Jumat, kenapa malam Jumat itu disuruh perbanyak ibadah? Ureueng awai-awai malam Jumat geubaca Yasin. Malam Jumat dalail khairat. Di pesantren di dayah malam Jumat baca Yasin ada muhadharah. Malam Jumat ureueng-ureueng gampông geukhanduri. Dinamakan khanduri arwah. Artinya khanduri itu geubi khanduri keu ureueng geuniet pahala keu arwah. Sampai na ureueng geuseumike khanduri arwah, geucok khanduri, geupeulop lam kama, geugunci pintoe, geupike arwah iwoe jak pajoh kawin. Geupeugah bak aneuk, "Bèk tamong-tamong kama nyan." "Pakon, Mak?" "Arwah geuwoe jak pajoh kawin." Geupike arwah ureueng chik geuwoe jak pajoh khanduri. Nyang aneh meunyoe khanduri meusi arwah mak geuwoe, ka jeuet lah. Meunyoe geuwoe arwah yah, lheueh geupajoh bu hana rukok. Maka lé arwah dumpeue kana rukok, ah, ribet. Jadi, ada dalam kitab dijelaskan malam Jumat itu arwah-arwah orang mukmin, arwah tertentu mereka minta izin kepada Allah untuk pulang ke rumah, menjenguk ahli warisnya. Geuwoe arwah rumoh jak eu aneuk, jak eu keluarga, jak kadang harta yang pernah geuminta lé meuhôi ba lé aneuk. Nyoe bèk salah muphom ni, Bu. Bèk salah muphom, bèk sampai lôn peugah keu arwah malam Jumat geuwoe, sampai malam Jumat nyoe droeneuh hana éh ngon lakoe. Kheun bak lakoe, "Bang, nyoe malam Jumat, Bang, bèk sapat-sapat, Bang. Bèk macam-macam, Bang, malam Jumat." Pakon? Ka lheueh kudeungoe dakwah Teungku Wahid geupeugah, malam Jumat arwah ureueng chik nyoe geuwoe. Bèk macam-macam, Bang, geu-eu lé mak teuh malèe teuh nyoe, Bang. Bèk trok keunan, Bang, ah. Jadi arwah geuwoe nyan hana model lagèe tanyoe lé, ya. Hana model juke-juke bitéh gob, hana lé arwah. Jadi arwah itu melihat yang positif saja, hana yang untuk hanya jak lu, jak nonton, hana. Arwah geudong bak babah pintoe, maka ka ikheun lagu lé aneuk nyan peugah lé aneuk Hidayah peugah lagu kan. Malam Jumat, ulama peugah geuwoe arwah u rumoh tangga, geudong bak pintoe jaroe meulayang, arwah masa nyan geuharab doa. Ternyata arwah itu pulang ke rumah hanya mengharapkan doa dari anak-anaknya. Alangkah bahagia arwah nyan watèe geuwoe geudong bak pintoe, geukalon aneuk lam rumoh, limong boh aneuk geuh lam rumoh. Ternyata di sudut sana, Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Habéh mandum, innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Rupanya, fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Allahumma ij'al sawaba. Ya Allah, jadikan pahala ini, ya Allah. Li ummi, u ibuku, wa li abi, dan untuk bapakku. Neukirém pahala Yasin nyoe keu arwah mak lôn, ayah lôn. Tersenyum arwah. Alhamdulillah, ya Allah, aneuk nyang na nyang pat bak dayah lam até. Seunang, Yasin, malam Jumat mereka memberikan hadiah Yasin. Di sudut yang lain, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Aneuk nyang woe di ulèe titi, alhamdulillah. Ternyata anak yang ketiga. Idza waqa'atil waqi'ah. Aneuk nyang woe di seulimum. Anak yang ketiga. Aneuk yang keempat. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, atau alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Surat Kahfi. Aneuk nyang woe di blang-blang deh nyang keupeuet. Nyang keulimong teungoh main judi online. Nyan nyang gadih blang. Limong boh aneuk miet peuet imeudoa, saboh hai imeudoa. Kagak deh, nyan ka meunang deh, peuet deh. Peuet leubeh tanyoe suara ka meunang deh. Dak pemilihan nyan kali deh. Peuet deh leubeh. Nyang sineuk tagai game online tu. Nyang keunan geuklik mak bacut. Memang batat jih, hana peue beugöt. Ya, jok pada ya. Meunan ku ék RBT lôn ku awai jih trok rumoh. Alah agak na ikrok pageue. Apa? Ilôn teungoh ka beulanja lôn jih, jih ka na i rumoh. Memang pantas na saboh nyang judi online. Ya, ya buka judi. Hari ini judi online itu merajalela. Ipak Danramil, Pak Kapolsek, kamoe mang ngon nyan mantong ka leubeh mumang nyan daripada kamoe GAM nyan. Kalau cari GAM dulu mudah, bahkan mudah tindakan. Karena mereka, Pak Kapolsek, Danramil bawa senjata, pasti mereka cari yang punya senjata, kan sama-sama senjata, mudah cara cerita kita. Tapi hari ini mereka main game di HP. Meunyoe keuneuk seutôt nyang na HP, ureueng tu bak ureueng buta, payah na droe. Yang buta aja pakai HP. Jadi mereka mendaftar secara online, begitu siap datang polisi, siap dimatikan, duduk selesai, pura-pura kalian pula lain, TikTok dan sebagainya. Mereka makan uang judi, tapi tanpa terasa ureueng nyoe. Nah, coba lihat, ini judi, ini judi online. Geutanyoe ureueng nyoe tapike kan nyang pajoh péng judi online nyan, mereka yang main judi saja, mereka saja yang menikmati uang judi itu. Tapi ternyata hari ini yang punya kafe, mereka ada saham. Nyang peugah kafe uroe nyoe na saham judi, Pak. Kenapa saya katakan begitu? Meusti hana patéh hata lôn peugah, Bapak tidak percaya malam ini saya buktikan. Sama-sama saya han lôn han puwoe malam nyoe, tajak eu na, meunyoe hana meurumpok lagèe lôn peugah malam nyoe, saya siap ditangkap sama Kapolsek. Siap lôn untuk idroe Polsek, tapi besok lepas lagi, Pak. Saya punya jadwal, Pak. Kenapa saya katakan? Coba lihat saham judi online hari ini, yang punya kafe. Mereka buat kafe, peugah kafe ubé raya. Mereka taruh lampu cukup pun, hai lagèe nyoe, pasang lampu di kafe hari ini. Mereka sediakan wifi. Peugah wifi, ada wifi-nya. Hari nyan atas meja, ipeuduek cok listrik mandum. Ada cok sambung untuk cas HP. Poh 4 malam, poh 3 malam, lôn tuan di Banda Aceh mulai gabe pat lôn nyoe. Mana lôn kelah baroe nyoe? Jam 3 malam, lôn tuan sering lôn éh di Batoh nyan. Dan lôn peugah apa lôn jak nyan teuka lôn. Lôn kalon bak kafe nyan. Aneuk-aneuk muda nyang pakai celana pendek, iduek bak meja, peunoh meja. Mereka icas HP, mandum pakai cas HP. Ipeudeb TV ubé raya nonton bola. Bukan bola mereka nonton. Lôn kalon meusidroe hana nonton bola. Mandum cok HP nyang duek. Sot tung bang tung bang tung bang tung. Iluweue-iluweue puntông. Main game, kuang, kung, dang, tung. Yang punya kafe menyediakan cas listrik, mereka menyediakan wifi. Tanpa terasa mereka sudah ada saham judi di sana. Man a'ana ala maksiyah fahuwa syarikullah. Siapa yang membantu pada maksiat, dia bersyarikat di dalamnya. Ya, yang punya kafe harus hati-hati. Hari ini, Pak, di Banda Aceh, poh 3 malam, jam 3 malam, Pak Kapolsek, mereka bawa kereta, iba Honda uroe nyoe, Honda yang model raya tu, bam, bam, wow, Hondanya di Banda Aceh. Nyoe malam nyoe keuneuk lakèe lumbôi bak Kapolsek. Meunyoe kuteumeung nyan di woe-woe, keuneuk telepon Kapolsek poh 3 malam. Pak, poh 3 neubeudôh, Pak. Kalau bangun, Pak, jam 3, saya telepon. Hai, ka deungoe lé. Tanyoe taéh bak penginapan, taéh bak keudè kok. Umam lom. Rak reuloh keudè. Wam, bam, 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 bam. Ibu dia cinta ya, itu muka. Tolong, Pak. Nyoe, ini ada abang saya dari Kapolsek. Ini ada om saya dari Danramil. Tolong nih, Pak. Ini di Banda Aceh kejadian, Pak. Bukan di kampung saya. Kalau di kampung saya apa? Saya suruh selesaikan sama Kapolsek saya. Saya selesaikan dulu dengan masalah. Makanya judi online, hati-hati judi online. Yang lebih hati-hati yang punya kafe, yang na keudè uroe nyoe. Bèk neusediakan cas untuk mereka main judi. Pinah cok nyan, matikan wifi. Kupi ubé nyoe glah ijép, dari lheueh mugreb sampoe suboh hana habéh-habéh. Kupi panas di kupi dingin. Nijép keluarga sampoe beungoh nyan, ka kacok ka sipak nyan, nyan ka di luwa. Nyoe ka panas ilmu. Pajan lom ka neupeugah Aceh nyoe, hék that ka, hék anggota dewan, meutateunak-teunak dewan nyan, tapi kita sendiri tidak mau berbenah. Kita salahkan Kapolsek, kita salahkan Danramil. Oh, nyoe mandum tanyoe lagèe nyan. Coba masyarakat, tolong, tolong masyarakat. Ho aneuk muda yang cinta kepada Islam, coba malam patroli. Anak-anak muda yang di luar, coba anak muda yang ada yang cinta kepada Islam. Coba malam-malam kalian sweeping bila perlu. Tapi jangan kekerasan, ya, Bapak, kan? Oh, cineureuh nyang balak-balak meunan, tapi dia ramai-ramai nangkrong nanti. Jangan keras-keras, kita campak ke sini. Sakit hati. Coba pandang lu. Bagaimana hadirin yang berbahagia? Coba lihat, arwah malam Jumat pulang. Maka kalau anak-anaknya lima, besok arwah itu pulang balik ke kuburan. Beudôh arwah nyoe seupôt Jumat beurangkat, woe arwahnya. Watée arwahnya geuwoe bak kuburan lam seupôt Jumat, meurumpok ngon arwah tetangga. Arwah sampéng rumoh. Geutanyong lé arwah sampéng rumoh, geukalon arwah dara nyoe lagée ureuëng woe bak mulod. Na bu kulah, na bu lukat, na boh iték masin, ada mi, ada makanan laén, na boh kayée. Geutanyong lé arwah dara nyoe, geutanyong bak arwah rumoh dara nyoe, "Eh, kutanyong." Geupeuleumah nyoe, "Alhamdulillah, Yasin." Atai baca lé aneuëk nyang woe bak dayah lam ateueh. Nyang blah deh puta surat Waqiah, ata aneuëk bak dayah Ulée Titi. Blah deh puta Ar-Rahman, ata aneuëk dayah di Seulimeum. Blah deh puta nyoe surat Kahfi, aneuëk dayah blah-blah deh. Nyang plastik kosong, nyoe ka blah deh blah. Limong boh plastik, satu kosong. Tapi meunyoe arwah ureuëng inong na nam boh plastik, ada enam plastik kalau arwah perempuan. Tanyong lé arwah sampéng, "Itu yang plastik yang keenam, apa itu?" "Qul huwallahu ahad, sudah ke? Ada bak lakoe awai." Kan kawin laén, meusinoe nyan kawin, kan mubulée. Rupanya ka jeuet arwah meulakoe meukawin, tidak beungéh. Parah arwah nyan memang. Ya. Nyang sayang na arwah teuh geuwoe, hana geupeuna geuwoe. Tangan kosong, geuwoe arwah, tanyong lé arwah sampéng, "Hai, kok hana puwoe sapeue?" Hai. Hei. Soe aneuk nyan? Ya Allah, ya Rabbi. Sa meunurot ayah ibu orang dua dakwah ini. Ibu dua ini. Iya, tuha-tuha beujimoh deungon dakwah sampai ke yang kejadian. Bukan le, bukan lah ni. Ya. Dah, kena dulu. Jadi na arwah geuwoe hana puwoe sapeue. Tanyong lé arwah sampéng rumoh, "Kok hana puwoe sapeue?" Jaweueb lé arwah nyan, "Lôn rugoe kuwoe." Pakon? Hana sapeue na. Hana ramé rumoh. Ramé awaknyan. Ma hana soe baca Yasin, hana soe baca, sapeue hana soe baca. Rugoe kuwoe. Kadang nonton TV, mandum nonton sinetron. Beutôi lé arwah nyoe, pakon hana gisa bak kubu mantong mulai beuklam. Beutôi lé arwah nyoe, adak kugisa ka hana sapeue na, ka keuh kunonton lôn-lôn juga. Nyang yo tu kan, nyang yo tu. Nyoe lakée meu'ah bèk, ya, kata lagi tam han teuma. Na arwah watée geuwoe bak kubu seupôt Jumat, meunoe geuwoe. Ha, lagée jak meunoe meuapi, keudeh sigoe. Keunoe sigoe. Kujak lé ukeue, matrek lé ukeue. Sab lé, teuh lé arwah laén, kok lagée nyan droeneuh, kiban han nikah. Kuwoe rumoh, aneuk miet piep sabu-sabu. Kupiep lôn nibak, lôn mumang. Kèk-kèk kan aneuk boh lé kubu lé. Nyan bèk na cerita lagi tak. Tapi kan yang perlu peugah kan menurut apa yang dikerjakan oleh keluarga anak-anaknya. Ya, kina. Inilah artinya penting sekali kita berikan anak kita kepada pendidikan agama. Bèk rugoe teudawa juga arwah. Teudawa aneuk miet seumayang tahajud, aneuk miet baca Quran, aneuk miet baca kitab-kitab, masya Allah. Nyan, maka uroe nyang paleng gèt termasuk hari Jumat. Maka jameun uroe Jumat harus ureueng pré pekerjaan. Ureueng nyang jak u laôt, hana jak u laôt uroe Jumat. Mulai malam Jumat tidak boleh ada orang di laut. Itu peraturan dulu. Ureueng nyang jak u blang, hana jak, ureueng agam uroe Jumat hana jak u blang. Pakon? Bèk alasan hék di blang han jak bak Jumat. Hari ini kita aneh, Minggu kafé ijak u gereja. Pagi-pagi mereka ke gereja kafir. Maka kafir itu dia tutup kedai hari Minggu. Kafir tutup kedai, dihentikan segala pekerjaan kafir Karena mereka ke gereja. Tapi yang aneh, ureueng Islam ikut-ikutan. Segala fasilitas pemerintah hari ini tutup Minggu. Ya kan? Ya bukan? Rumoh sikula hana uroe Minggu. Hana ureueng jak sikula uroe Minggu. Hari Minggu sekolah free. Jok mandum. Segala kantor-kantor Minggu tutup. Rumoh sakét, dokto hana Minggu. Ban tajak tasabu rumoh sakét kiban keuadaan. Minta maaf beuraya. Mah ni teumang dokto lom. Minggu uroe nyoe, singoh baru. Minggu baru, Senin baru masuk dokto. Hari Minggu dokto tidak masuk. Jadi kalau hari Minggu dokto tidak masuk, secocoknya di rumah sakit itu ada tulisan, "Hari Minggu jangan sakit, dokto mau ke Medan." Ya kan? Hari Minggu jangan mati dulu karena dokto nggak sempat. Padahal dokto itu bersumpah melayani masyarakat, harus non stop lah. Oh, nggak sanggup kamu. Kalau nggak sanggup, jangan jadi dokter, jadi kayak saya saja. Ceramah-ceramah aja. Minggu-minggu hana pre dong, malam Jumat, malam putih, malam Jumat, kena aja doang. Tapi kenapa mereka hari Minggu tutup? Yang aneh, kedai-kedai ureueng Aceh tutup. Tajak u Peunayong kan Cina mantong tutup kedai, mandum tutup kedai. Minggu. Yang hai pikir lôn tutup sampai tutup Minggu. Tutup urusan ni jak gereja je. Dah semir Minggu tutup, kedai-kedai tutup Minggu. Yang aneh, Jumat kenapa buka? Sedang azan berkumandang, "Idza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah." Wa dzarul bai', harusnya tinggalkan itu jual beli. Tapi ternyata Jumat azan berkumandang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mata kedai lihat. Itu orang Islam di depan masjid, lom kadang di samping masjid, mereka masih berjualan. Yang aneh, ureueng nyoe na kedai dalam komplek masjid. Itu ada itu. Ada kafe dalam komplek masjid. Di Aceh ka mulai na nyan, neujak bak gedong-gedong daerah Gedong Pasé, di gedong, masjid gedong, nampak menara masjid, ada kafe, tapi tutup waktu azan. Tapi sudah ada. Dulu saya ceramah di Batam Center. Lôn kalon di Batam, di masjid di bak. Lôn kalon nyang keunan ni sampai murah. Teungoh khutbah Jumat, teungoh ijak kupi dunia. Ya, kan? Jumat. Maka coba bila, coba kita peugah juga, Jumat, hari Jumat tutup semua. Ke mana kita hari Jumat? Ke masjid. Kan Jumatnya kan poh itu bangsa gede itu puluh. Tajak bawai bunga. Kenapa harus pagi-pagi ke masjid? Jangan sholat dulu bila perlu kalau nggak sanggup. Kunci buat gotong royong di masjid. Bersihkan masjid begleh. Beugléh masjid. Dapé masjid mandum. Sekarang di Aceh, masjid-masjidnya lagèe ma. Masjid di Aceh hari ini sudah cantik-cantik. Masjidnya bagus, kamar mandinya nggak bagus. Nyang bak WC, nyang bak kamar mandi, nyan rab umumnya lôn tuan kadang lagèe. Keramik, taboh keramik, meuhai, teuh dudoe hana yue lé keramik. Ka ijo, ka kuneng keramik, pengaruh air. Ya, habéh lakée nunggu watée najak bak kakoh, bak teumpat kencing, di teumpat kencing. Itu semua teumpat kencing itu ada kerannya. Itanyoe ban teutamong nyak sakét that, han buka-buka keran, kadang buang keran droe teubuka. Habéh teuduek ban buka keran nyan ka hana jeubiet. Keran nyoe sagai jeubiet. Keran jih hana ié, dan buka ka hana lé ié, meugadang dah. Dak dulu tu. Ho keuneuk ba tanya, jeuet rugi dah. Adak meuna helm, tajulok lah helm. Atau dadang ini, meunyoe takulop u dalam, hana seumayang. Atau dadang. Lôn tuan peungalaman that bagian nyan, asai lôn jak lôn buka keran ilée. Nyoe nyang lôn peugah nyoe na keujadian gob di sampéng lôn. Ilôn ban sab lôn tes buka, hana ié lôn jak cok ié, lôn dang nyan lôn peuduek lé, lôn mita ié aqua gelas, lôn cong ié lôn ba keunan. Lôn deungoe di ureueng danau jak dong juhu. Ada nyang buka tu mana tadi? Buka dan dulu. Habéh lôn murah ié, lôn tanyong saya, hana ié bang ya. Ya, tunggu pak ya. Dia curung ié laén lôn ba keu. Watée geukheun lé lôn beuet nyan lé gerak ié, geukheun, "Makasih, Pak, ya." Nyan Pak geukheun lé pajan kumpôi ngon mak ya. Lôn seuôt cit, ya. Na ureueng ladôm, "Makasih, Bang, ya." Bang geukheun, berarti muda lah lôn muda. Ladôm agak bapak bacut, geukheun, "Makasih, Dik, ya." Ingat, udum nolong janggut deh. Iyalah, ilôn apa jih ya, jumpa ni, kadu kubur ni, kan? Ha, ya, ya, kerang ni. Ini hampir rata-rata yakin. Tapi teumpat tui seumayang nyan, kerang nyan na 9 boh, 12 boh kerang. Tapi keunan peuriksa, lhèe boh jeuet tui seumayang. Nyang laén kerang ulangèe nyang buta. Nyang ladôm lam ikat ngon plastik. Ladôm ngon tilo, tidong. Lhèe boh jeuet pakai. Coba kita gotong royong ini kita benahi. Keramik-keramik tabuet beureueh. Nyang leubeh sakét lom tajak WC. Watèe trok WC, tateugon meunyoe malam, tateugon stop kontak. Thap, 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 thap. Siteungoh jeuem tateugon, hana hu lampu. Tapeudeb HP, tadok, hana bola, pane hu. Berapa harga bola itu? Kan 20 ribèe, 25. Dubnoe ureueng gampông kok gaya bola listrik, hai geubloe. Hana geutanyoe ureueng Aceh. Nyang aneh lom na nyang tatulak pintoe, bum, meurubah. Rupanya hana engsel kamu. Payah tabeuet pintoe, srot tapeudeuh. Jadi gunci jih aneuk batèe beuboh u nyoe tulak. Ban tatamong u dalam, nyang leubeh gawat, ék kampui di dalam. Warna bukan warna asli lagi. Untông hana jipeugah haba ék, meunyoe jipeugah haba ikheun lé ék, bèk tamah lé bah. Kamoe cukôp trép ka peugah proposal hana lé bah. Watèe taeu na gayông hana ie, na ie hana gayông, na gayông beukah punggong. Ék tabeuet bum. Nyang leubeh sakét watèe taduek pintoe jih ruhueng raya. Tanyoe dalam deuh luwa, awak luwa deuh dalam. Jalan satu-satunya ék sakét, ya idong kolor lah kesumpah. Nyan hana sakét, na nyang leubeh sakét lom. Kamoe nyang teungku-teungku lakèe meu'ah, ada pakai sarong, di dalam na dua puntông, na dua kolor. Lheueh tasut ileue, tasut ija krong, tasut kolor, rupanya ban taneuk lihat hana laba. Bai cukôp sakét. Terpaksa tagulong-gulong ija nyan sira tatu'ék lama nyoe. Gobnyan meungajar i Lhoksukon. I Lhoksukon idéh meungajar. Asai beungoh gobnyan geumanoe-manoe, lheueh geumanoe-manoe, gobnyan na aneuk ubeut i rumoh. Aneuk gobnyan ubeut. Rupanya asai keuneuk beurangkat jak sikula, geucok aneuk nyan geupeuduek ateueh honda siat, geujak peumeu'en. Bloe kueh macam tu, watèe keuneuk jak, barô geucok, geujok bak mak, "Ha, cok jak sajan mamak beuh, ayah keuneuk jak sikula. Ayah jak ilèe nyak beuh," geuduek ateueh honda, geukheun bak aneuk, ka icok lé mak, "Dadah, dadah." Geukheun lé mak, "Dadah, dadah, dadah, ayah keuneuk jak." "Dadah, ayah." Kiss bye, kiss bye. Muah! Beudôh ayah beurangkat. "Dadah, ayah. Ayah, won teuk bloe kueh, ayah beuh. Bèk tuwoe bloe Kinder Joy." Beudôh ayah beurangkat. Tiep-tiep beungoh lagèe nyan sabe aneuk nyan. Aneuk miet ubeut mantong. Rupanya bak sibeungoh kan, iklik sabe aneuk nyan. Iklik sabe lakèe seutôt yah. Geujak bloe kueh, meuulang-ulang geubloe kueh. Teutap iklik, "Hei, lakèe seutôt ayah. Lakèe seutôt ayah." Dudoe ka jula di geukheun bak mak, "Kacok keudeh sinyak ilèe, ka eu lé, hai, karab poh 8 ilôn, ka idang ka apel di rumoh sikula. Uroe nyoe ngon Senin lom, kamoe u rumoh. Kacok ju keudeh ka peutamong dalam." Geutarek lé mak, itarek-tarek ayah, itarek babah bajèe ayah. Rupanya, bak geurintak lé mak, itugong brah igaréh muka mak. Meugaréh lhèe krek inoe bak muka mak, mirah lagèe baleuek keunong kungfu mak. Lagèe hi Bruce Lee mak, mirah inoe bak lhèe krek meutari. Geuklik mak ubé raya, "Alah neuk, ka eu lé, ka pih kuék tajaga muka teuh, habéh beudak teuh, skincare hana péng lé bak tabloe. Eu, muka lôn ka pih meugaréh gara-gara ka." Iklik sabe-sabe aneuk nyan, ibalek-balek iklik. Geubeudôh yah geucok honda, wueng, geubeurangkat. Lewat sampoe nipah bak galon. Itajok ék 300, puam, ipok ayah. Meuprek-prek, meuninggai yah. Inan meuninggai yah. Telepon teuk. "Assalamualaikum," telepon lé ureueng laén. "Waalaikumsalam, soe nyoe?" "Kak, abang ka geutinggai geutanyoe, Kak." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Pat, pat, pakon?" "Ipok lé ék 300, meupat, Pak." Paih ikeue galon sampoe niet, Kak. Geuklik mak. Plak, teutiek mak. Nya, rupanya aneuk bunoe iklik sabe-sabe, nyang keu nyan iteupeue lé aneuk nyan. Ayah ineuk pok lé moto. nyan hanjeuet ipeugah. Hanjeuet ipeugah lé aneuk nyan. Iteupeue, iteupeue, hanjeuet ipeugah. Padahai iklik sabe-sabe nyan geulantoe ineuk peugah, "Ayah, bèk neujak, ayah. 300 ka trok, lôn sukon ipreh droeneuh keu galon." Iteupeue lé aneuk nyan, hanjeuet ipeugah. Nyan geupeukasyaf jih lé Allah. Watèe iteupeue hanjeuet ipeugah, watèe ka jeuet ipeugah, nyan han iteupeue. Meubalek. Watèe ka jeuet peugah, han lé iteupeue. Sabab pakon geubalek? Meunyoe hana geubalek lé Allah, watèe jeuet iteupeue jeuet ipeugah, reuloh lom, reuloh mak ma ayah reuloh. Pakon reuloh Teungku? Ya, meunoe. Meusti jeuet iteupeue jeuet ipeugah. Watèe geuwoe yah, sab geuwoe yah. Yah ikot hék. Teungoh geuduek yah, teungoh geujép ié, ma jak cok ié lom keu yah, beudôh yah jép ié. Ha, teungoh geujép ié, hék, hék that yah. Teungoh geujép ié yah, ikheun lé aneuk, meunyoe jeuet ipeugah, meusti lheueh iteupeue jeuet ipeugah. Ipeugah bak mak, "Mak, kutanya, ayah mak, kuta ayah, ayah ka na mak barô saboh teuk." Geugleng yah. Bèk peugah kon-kon. Itho lé aneuk, "Peue peugah kon-kon? Bunoe i Lhokseumawe neupajoh bu soto dua aneuk." Bèk ka peugah kon-kon nyan. Nyoe ngon sinong nyan isok bajèe pulan, pulen, iatô teuh lé aneuk. Geugleng nafah yah. Ma geuh. Nyan cok listrik, kon lé lam cok listrik geuculok, lam punggong jih geuculok. Kon-kon ka peugah bak ma, keucikap peukaru kèe, ibongkar laju-laju rahsia. Uroe nyoe ibongkar rahsia ayah, malam teungoh bongkar rahsia ma. Ayah, kutanya, mak, kuta mak, mak karap na bapak barô saboh teuk. Sabe-sabe mak ayah neuh, neuteupeue mak geufiti ngon si gam nyan teuh malam. Video call dua geuh. Itanyong si gam nyan, "Udah makan apa belum?" Geuseuôt lé mak, "Belum." "Jangan lupa makan, nanti sakit perut." "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Ipeugah, habéh buka rahsia mak, mampu tanyong mak. Singoh beungoh keu lé ija lam meusén cuci, aneuk geubot lam geulamot lam ija, plung lam meusén cuci ma keuh, ka dôh ka buka. Nyang keujeuet watèe ka jeuet ipeugah hai teupeue lé geubalek Tuhan. Nyan geusöm rahsia lé Allah Taala. Bukai lé. Nan tuho ceurita. Ka hana meuho lom. Meunyoe meunan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs u langèt, nyang na deuh kalon malaikat. Saboh. Nyang keudua, teumpat nyang meucahya lam donya nyoe teumbôs u langèt, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumoh Allah. Maka cahya masjid teumbôs u langèt, nyang na deuh kalon malaikat. Dua boh teumpat. Nyang keulhèe, teumpat nyang ibeudôh cahya teumbôs u langèt adalah rumoh nyang na ureueng beuet lam rumoh nyan. Dan ureueng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Uroe nyoe tamita teuk rumoh nyang na ureueng beuet Quran ngon nyang baca kitab. Pane rumoh malom? Nyan keuh balèe beuet sagai ngon dayah. Meunyoe meunan balèe beuet ngon dayah jibeudôh cahya teumbôs u laôt kah? U langèt. Nyan keuneuk na lam gampông tanyoe di Matang Kumbang. Matang Kumbang na meuseujid ipat jibeudôh cahya teumbôs u langèt, na dayah nyoe jibeudôh cahya teumbôs u langèt. Ahli nyan teuh lom, peue teumpat lom nyang jibeudôh cahya teumbôs u langèt? Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi. "Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga." Hai, bak dayah nyoe na aneuk yatim. Nah, hi ramé neukalon. Masya Allah. Neukalon mi eu. Abi pimpinan dayah nyoe kôb jai, aneuk miet nyang yatim na, nyang hana yatim na lam kawan. Geubi bu aneuk-aneuk yatim. Gobnyan sidroe geubi bu aneuk miet kôb ramé aneuk yatim. Tanyoe saboh gampông dua droe aneuk yatim lam gampông iteumeung deuk. Aneuk yatim. Aneuk yatim iteumeung deuk. Padahai ureueng gampông ramé kaya-kaya. Deuk bak dayah. Hai dah pike, ya abi dum na geujaga aneuk droe. Aneuk droe dum mandum jak jok bak abi. Aneuk kita nyoe lhèe boh aneuk miet rumoh ya pike. Droe teuh hai tabloe. Saboh ilakée beudé biasa, saboh ilakée beudé biet-biet. Lhée aneuk, nyang hai tapike limong aneuk rab peureudôh that. Aneuk nyoe geupimpén lé Abi bak dayah. Beungoh suboh 4.30 geubeudôh rata bilék. Maka teulahé Nabi jén saboh lintô. Kadang-kadang roh sigoe geuba ié brum, geupreuh ié watée ngai beudôh ngon meuang boh jra meuheueh. Lôn ka lôn peurasa tanyan awai, keuneuk aneuk lôn peugah-peugah sebentar. Dah buka kama beuh, lagée nyan bilék saja, dari bilék nyan, udeh bak ujong bilék jih, ideh, ideh, mantong meutup pintoe, geurudung, geurudung, geurudung. Nyang teutulak pintoe, bram, teutulak. Jeuet lam kama. Bram, teupeu lampu dah. Ladôm yue teumpat that droe. Ladôm keudeh lukét lemari du, ingat deungoe mukui lam lukét lemari. Ladôm nyan meusaboh dayah pada ulang bilék nyoe, iyup teumpat lam bak sagoe lemari likot pintoe aman, aman. Tapi keu nyoe ka ijak. Rupanya watèe meugantung. Peue geulakèe lom meutuah droe teuma. Nyang agam, nyang agam, nyang agam. Nyang meunan akai. Tabeudôh dari jak azan, bak ulah. Watèe karab tuboh karab habéh. Lôn nyang meuleuek meudike, curoe dua goe bak meudike. Beungoh curoe meudike. Leuhô, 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 biji dah malam ka dakwah. Woe u dayah, lôn tukang azan tadi tapi. Woe ureueng rumoh, woe azan, tukang imum, beungoh, keujeuet kuku lagèe nyoe ancô. Uroe jih. Nyo. Cut Fatimah lam kuta. Kira aku, tiap malam kujak meudike. Kujak dakwah, kujak uroe kujak meudike. Cut Fatimah lam kuta. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaihi. Ulama-ulama agama, nyang inong saboh teudeungoe lam sejarah nyang keu Rabi'ah Adawiyah saboh lé nyan. Nyan juga lam kitab sejarah Nabi nyan, nyan Rabi'ah Adawiyah nyan jih Nabi. Sejarah Nabi adalah anak Nabi. Maka diri yang berbahagia, pada yang pada pergi kan. Nyan bèk minyeuk, jamu 5.000, 2.000 awai ureueng nyan. Nyan lakèe bèk bayar 5.000 rupiah nyan lagèe teumpat. Jangan terlepas. Nyan tu kalau dia mandi salah. Nyan meunan hadirin yang berbahagia. Dayah yang nan yatim, masya Allah. Dayah yang nan yatim. Ji hana aneuk, jak droe-droe tinggai ju inoe. Nyang meunan peutuboh teumpat ibadat dayah, teupeu langèt, Ka'bah, masjid, pesantren, rumoh-rumoh nyang na baca Quran, teumasuk rumoh nyang na yatim. Ka, donya inan na teumpat muli. Nah, saboh. Nyang keudua, Seuneukala. Dalam donya nyoe, dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen buleuen mulia, yaitu buleuen Ramadan. Dalam Ramadan na malam simalam, malam mulia, malam Lailatul Qadar. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe, uroe mulia, uroe Jumat, uroe Jumat, meunyoe malam, malam. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, ureueng awai mulia malam Jumat, jameun beujamin. Malam Jumat, dalail khairat. Bak dayah malam Jumat, geubri yatim leumu, malam na muhadharah. Malam Jumat. Bahkan malam Jumat geupreh ureueng-ureueng tuha jameun di gampông dan laén. Ada nyang geupeugah khanduri arwah malam Jumat. Khanduri arwah. Nyang na ladôm aneuk yatim 10 droe geubri bu aneuk yatim, han sanggob 10 limong, han sanggob limong dua, han sanggob dua, sidroe aneuk yatim geuhôi rumoh geubri bu. Keu niet khanduri nyan keu arwah. Khanduri keu arwah. Na ureueng salah pike, geupike khanduri keu arwah. Na ureueng geupeugah khanduri geupasoe lam kama, geukunci kama. Dalam, arwah nyang jeuet bu. Geupike geuh nyan arwah iwoe jak pajoh bu. Meunyoe woe arwah mak, meunyoe woe arwah yah, geupajoh bu hana rugoe. Padahai geuyue khanduri keu arwah. Pakon? Arwah geuwoe malam Jumat. Nyang keu jih ipeugah bak lagu lé awak nyoe, "Malam Jumat, ulama peugah jiwoe arwah." Keunan ipeugah kan? U rumoh tangga geudong bak pintoe, jaroe meulayang, arwah masa nyan geuharab doa. Rupanya arwah geujak kalon aneuk lam rumoh. Maka bahagia that arwah watée geuwoe aneuk geulimong boh. Ban geuwoe malam Jumat geudong bak pintoe geukalon. Nyoe lakée meuáh mi, tanyoe nyang ka tuha-tuha, ho ureuëng inong nyang ka na lakoe. Bék sampai watée lôn peugah arwah geuwoe malam Jumat, malam Jumat nyoe, malam nyoe hamé, malam singoh Jumat. Bék sampai malam singoh hana éh ngon lakoe. Peugah bak lakoe, "Bang, bék macam-macam nyoe malam Jumat, Bang." Man pakon, man? Geupeugah lé Teungku Wahid, arwah geuwoe malée teugeue lé mak. Arwah hana jak lum-lum lé, keu lagée akai tanyoe kurek bintéh-bintéh gob. Hana nyan arwah. Ci deungoe lé. Nan deungoe lé beu teuk. Ban geuwoe arwah siap geudong geukalon aneuk, aneuk bak sagoe idéh. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sampai trok, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Abéh nyan, "Allahumma ij'al sawaba, ya Allah." Neupeugét pahala Yasin nyang lôn baca, ya Allah, keu ureuëng chik lôn, ya Allah. Li ummi wa abi, keu mak lôn, keu bapak lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Nyan, geukhem arwah. Teusenyum arwah. Pakon? Aneuk nyang woe di Samalanga. Sagoe blah radeh, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Surat Ar-Rahman, aneuk nyang woe bak dayah nyoe. Alhamdulillah. Aneuk nyang keudua, nyang keulhée, "Idza waqa'atil waqi'ah." Aneuk nyang woe bak Abu Kuta Krueng. Kirém pahala keu ureuëng chik lé. Nyang keupeuet, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Aneuk nyang woe di dayah Blang Blahdeh. Nyang saboh teuk teungoh meu'en judi online nyang Blahdeh Blang. Limong boh aneuk miet peuet nyang beumeudoa, saboh sagai hana pat. Ih, arwah mak geudang geu-eu nyang meu'en judi online, ma geuh han maté ju keudeh kuceukak lé kèe lam kubu. Meunyoe arwah ureueng inong woe Teungku kan? Nyan singoh seupôt, Jumat seupôt, nyan Jumat seupôt arwah-arwah nyan geuwoe lom bak kubu maséng-maséng. Arwah nyan meureumpok ngon arwah sampéng rumoh. Tapi-tapi arwah meupeugah-peugah haba cit lagèe donya. Arwah nyan meutijik-tijik cit lagèe ureueng woe mulod na. Ureueng woe mulod na bu kulah, na bu biasa, na bu lukat lam kawan nyan, na mi. Kan meugantung-gantung na. Tanyong lé arwah laén bak arwah nyoe. "Eh, peue nyan?" "Alhamdulillah, Yasin." Nyang lam plastik nyoe Yasin, aneuk miet woe Samalanga. Hana susah, alhamdulillah, ka keuneuk kuteupeue jak jok aneuk miet Samalanga, ibaca Yasin nyoe. Nyang lam plastik jih peue? Nyoe Ar-Rahman, aneuk miet woe bak dayah nyoe. Dayah nyoe. Matang Kumbang. Alhamdulillah. Nyang lam plastik jih, nyoe surat Waqiah, aneuk miet woe bak Abu Kuta Krueng. Nyang blah radeh nyan, nyoe Ar-Rahman, ata aneuk miet Blang Blahdeh. Nyang plastik kosong, nyoe ata Blahdeh Blang. Man hana baca sapeue? Hana, ka sép patat. Aduh, hui meu'en geujudi online. Nya, rupanya limong boh, peuet boh nyang na asoe. Teuma na lom arwah saboh teuk, na nyang model saboh teuk, sira geuwoe nyan. Rupanya aneuk limong. Plastik tijik nyan meunyoe basa tanyoe nam boh. Nam boh. Tanyong lé arwah laén, "Nyan saboh teuk?" Geuseuôt lé arwah nyan, "Nyoe qul huwallahu ahad siblah geuh, tabak lakoe awai." Ka meukawen laén keuh? Meusinong nyan meukawen, kan bulée amé kulét. Rupanya arwah ureueng inong kan lakoe meukawen laén sampai ka maté mantong beungèh geuh, that brôk akai. Ya arwah nyan saboh that brôk akai. Ha, nyang yo teumeunoe kan, bèk na seutôt lam kitab tapi ham teumeu. Nyang yo teuh arwah na nyang model meunoe, teuguwoe bak kubu seupôt kan, meutajôk-tajôk. Sab lé geujak, meuatrét lé, meuputa-puta lé meunoe, siab lé, u, u, lé keudéh. Tanyong lé arwah laén, peue jeuet lagèe nyan? Peue jeuet lagèe nyan mai? Kèe lheueh kuwoe keu geutat jra ku, teulah kuwoe. Pakon? Teukuwoe rumoh aneuk miet teungoh piep sabu-sabu. Kupiep kèe tiga rah kutuho kubu. Meunurot aneuk geuh rumoh. Pi bèk na seutôt lam kitab nyang han teumeu. Bukai lé nan deungoe, beu teuk. Tak woe awak. Beu teuk, beu teuk. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peue ta lôn peugah lé bunoe, ilôn pi ka rah kuteupeu lé. Teungoh lôn peugah droe nan teupeu droe ni teumpat ata-ata mulia bunoe. Na buleuen mulia, na uroe mulia, teumasok uroe Jumaat. Na buku mulia geupeugah lam donya nyang hina lé Allah. Peue ta buku nyan? Ha, Kitabullah. Kitab itu kan buku, kitabun buku makna bahasa Arab kan. Meunyoe meunan na buku mulia. Alheuh nyan nyang luar biasa. Haba nyang iteubiet lam babah geutanyoe, ilôn ka cukôp jai ka kupeugah ka mulai bunoe ka. Ini mulai teungoh 10 bunoe ka kuék nyoe ka teungoh 12. Ya kan? That jai ka tapeugah. Tapi na sikrek nyang iteubiet lam babah geutanyoe nyang paleng mulia. Peue ta nyan? Kalimah la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang watèe maté meuteumeukeun kalimah nyan tamong syuruga. Beutateupeue, la ilaha illallah itu mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nan deungoe? Ulang lom sigoe teuk. Ci deungoe beupaih. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyan tuléh bak status. Peugöt status, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Tapi susah dibawa dalam kematian. Hai Teungku, meunyoe nyan status hana soe like, Teungku, geulike lé malaikat. Nyan status göt nyan. Nyan ubang geu-eu malaikat, geulike malaikat. Like, like, like. Nyan status. Bèk status lagèe awak kah awak nyoe, em teudeungoe, pi nggak bisa tidur. Ma keuh nyan gak peugah bak gob. Ka culok ulèe-ulèe lam guni kon. Pening kali malam ini. Alah, status ha em tali ya pi. Ci peugah, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Artinya, nyoe bak takheun nyoe mandum jeuet kheun nyoe. Nyoe ubé nyang na inoe mandum la ilaha illallah toh jeuet kheun. Tapi watèe maté meusoe-soe jeuet kheun. Nyan cerita jih. Payah that meuteumé keu la ilaha illallah nyan. Pakon Teungku han jeuet takheun la ilaha illallah? Ada penyebab. Penyebab han jeuet takheun la ilaha illallah nyan nyang pertama pajoh hareuem. Ya, ureueng pajoh hareuem han jeuet kheun la ilaha illallah. Seubab watèe tapajoh hareuem, sigoe tapajoh hareuem meutiték lam até tanyoe, thuap, itam, itam até. Hana taistighfar, hana tataubat keupada Allah Taala, roh tapajoh lom, meupajoh lom, meutiték lom itam, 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 itam. Le tapajoh, meutiték itam, itam. Ban itam até, kreueh até. Saban cuntoh, meusen kipah angén. Meusen kipah angén Teungku, tanyoe nyang toe nyoe adak meukon toe ngon ie masen pih saban. Peue lom toe ngon ie masen. Ci neueu, sab ju meugeuratan phon BO. Alèh nyan rayeuk geuratan, rayeuk geuratan, geuratan, geuratan. Astagfirullahalazim, aneuk nyan. Soe aneuk lé kok? Takam lé bunoe karu. Hoka geuh. Bèk karu that. Hoi. Raya tapeugah haba tanyoe, raya jih lom. Ilong seubeuna jih meunyoe bebe na aneuk miet meulhèe hana yo ku, asai bèk roh yah. Buka kipah angén ban meugeuratan, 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 meugeuratan meusen. Meunyoe meusen ka meugeuratan, hai puta kipah. Nya kan? Ka kreueh meusen. Hantom taboh minyeuk. Dumpeue lagèe nyan ban ka kreueh meusen hai puta lé. Meunyoe meunan até tanyoe ci neueu iman manusia, ikrar dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Ikrar puta, baca, tasdik puta, peue beutôi. Ipeubeutôi lé até. Meunyoe lidah han jeuet ikheun kiban neupeubeutôi lé até, até ka kreueh, meukreueh teuk lidah. Nyan peunyeubab nyang peurtama pajoh hareuem. Nyang keudua, ci deungoe. Ureuëng watée maté han jeuet kheun la ilaha illallah, han jeuet kheun la ilaha illallah, kareuna durhaka ngon ureuëng chik. Lôn tanyong bak droe keuh nyan, hai nyan, padum droe ureuëng chik tanyoe mandum? Padum droe ureuëng chik? Dua. Kon, droe keuh nyan peuet ureuëng chik. Idroe keuh. Idroeneuh mi, ureuëng inong nyang ka na lakoe, nam ureuëng chik teuh. Aneuk ka meutamah ureuëng chik? Ék nyoe Teungku, ci deungoe. Ureuëng chik tanyoe meunyoe kah nyang ubeuet gohlom ka meukawen, peuet ureuëng chik. Nyang peurtama mak keu ureuëng peulahé kah, nyang keudua ayah keu peunyeubab kah lahé, nyang keulhée gurée keuh ureuëng chik keuh nyan nyang peuturi Allah. Alheuh nyan peurumoh gurée, peuet. I kamoe nyang ka lheueh meukawen, nam ureuëng chik. Soe lom ureuëng chik? Mak tuan teuh. Nyan mak tuan tanyoe ureuëng chik teuh. Meunan lheueh tameukawen ka lheueh taéh ngon aneuk geuh, nyan ngon ureuëng ngon mak tuan nyan han gadôh lé iseumayang nyoe mi kan. Sampai kiamat han gadôh iseumayang. Pakon ureuëng chik teuh dan han jeuet meukawen lé ngon gobnyan, ngon mak tuan ka han jeuet meukawen lé. Meusi mak tuan tanyoe meulinggai lakoe geuh, gobnyan ka janda. Itanyoe meulinggai teuk peurumoh aneuk gobnyan, meutinggai teuk itanyoe duda, gobnyan janda. Jeuet kheun bak mak tuan, "Mak, droeneuh hana lé lakoe, lôn hana lé peurumoh, kiban, peutabesti keudeh dua teuh." Han jeuet. Han jeuet, pakon ma teuh nyan. Maka durhaka ngon mak tuan saban ngon durhaka ngon ureuëng chik teuh. Bék ladôm ureuëng aneuk geuitueng ma itueng. Sayu mak tuan ikheun keu mak tuan, "Eh, ka trok lom mak lampir nyan." Mak lampir ikheun keu mak tuan. Meunyoe meunan droeneuh ureuëng inong soe ureuëng chik, "Yah tuan, yah tuan," nyan yah kamoe, mak kamoe, yah neuh droeneuh cit. Ayah tuan, han jeuet meukawen ngon ayah tuan na. Meusti ayah tuan ka meulinggai peurumoh geuh, tanyoe ka meulinggai lakoe, jeuet kheun bak ayah tuan, "Ayah, droeneuh hana lé mak, lôn hana lé lakoe, kiban ayah, peutaduet dua teuh kali nyoe." Han jeuet, ayah nyan, sampai pajan han jeuet meukawen ngon ayah tuan, sampai maté neuh. Han jeuet lé meukawen ayah ureuëng chik, nyan keuh jeuet bék ladôm lheueh tueng lakoe han tueng yah tuan, kheun keu yah tuan. Bak media peue? Oh, yah tuan lagée hantu beulau. Ka yah tuan hantu beulau keuh, jih hantu lé puta hantu lé hantu dayah. Meunyoe meunan ureuëng chik tanyoe nam, nyan durhaka bak nam droe ureuëng nyan, u langét jeuet po. Han peumeu'ah lé Allah meunyoe hana gohlom peumeu'ah lé peuet nam droe ureuëng nyan. Nyan he, leubeh-leubeh aneuk meutuwah durhaka ngon gurée aneuk. Ci ka kalon bak dayah nyoe lakée meu'ah, kon tapeubrok dayah, kon tapeubrok dayah. Dubna jai dayah di Aceh nyoe. Bak Abu Tumin di Blang Bladeh, na toh kajak Blang Bladeh nyan? Ci jak u dayah Blang Bladeh. Teu dayah Blang Bladeh, ureuëng agam, nyang ureuëng agam darat noe, ureuëng inong keunoe u likot keunoe kan. Nyoe ureuëng inong. Agam inong inan dubna padub ribée droe ureuëng di Blang Bladeh. Lôn sering kupiôh-piôh Blang Bladeh. Alheuh nyan di Samalanga, lôn pih hana pre-pre kujak Samalanga. Tiga minggu nyan dua sibuleuen tiga kujak di Samalanga. Di Samalanga na aneuk. Di Samalanga dit na jai ureuëng beuet di Samalanga. Di Abu Kuta Krueng dub na jai. Sangkira iwoe-woe awak dayah nyoe, awak droe keuh kawoe mandum gampông, malem mandum. Hana pat ka beudang dayah, beuka patéh lôn, payah u laôt ka beudang dayah. Sangkira malem mandum. Malem di Samalanga ban saboh dayah ibeuet malem di Blang Bladeh. Samalanga cit ka na Mudi, na Walid nu inan. Ummul Aiman, na Putri Muslimah, na geutat jai dayah inan. Inoe ka na Mudi dua dan sebagainya. Sangkira malem mandum ka hana pat peudang dayah ya Aceh. Tapi ternyata cit ka watée iwoe u gampông, lakée meu'ah, i geudayah ideh glah lapan, glah sikureueng ka ibeuet. Abéh glah ka, ukoran payah iduek droe ya teurak hana lé glah. Iwoe u gampông keu juri main bola jeuet. Ladôm kon mandum, tapi le lagée nyan. Teuh woe u gampông geukheun Teungku Imum, uma paih that ka trok neuwoe, neubaca khutubah tiga uroe nyoe uroe Jumat. Dipeugah bak Teungku Imum, lakée meu'ah Teungku Imum, bah singoh mantong. Singoh ilakée uroe Sabtu mai. Geuyue uroe Jumat, uroe Sabtu ilakée. Sangkira aneuk-aneuk miet dayah nyoe iwoe u gampông mandum Teungku Imum hana. Masya Allah, buleuen puasa, duek-duek uroe Teungku Imum di simalam sapo mantong idong dua malam sapo idong imum, meuteungku imum hana payah geudong imum. Na awak-awak woe dayah, tapi keuneuk teuk. Simalam deuh jih bak meuseujid, alheuh nyan Teungku Imum ju meukuboh-kuboh ya bah Teungku Imum. Ureuëng jak beuet ku ramé lam gampông. Teungku Imum hana geutuhong meutajô pih. Sibuleuen gobnyan sabe seutat. Gobnyan di ureuëng gampông pih han ék eu lé, pih gobnyan sabe-sabe meuseujid. Nyang laén pih tan item jak. Ladôm teuh tayue ka baca khutubah sigoe, bék ilée Teungku, bék Teungku, watée hana ureuëng laén teungoh, watée hana ureuëng laén dibaca khutubah lam kubu sidroe. Hana gob. Nyan keuh model-model durhaka ngon gurée. Durhaka ngon gurée han teunang udeb keu aneuk meutuwah. Han teunang. Teuka jak beuet, beu gurée beuteuingat-ingat gurée keudroe keuh. Ka mita cara gurée beusayang keudroe. Nyoe kupeugah rahasia bacut, nyoe rahasia. Mudah-mudahan ubek teukabu lôn neubi lé Allah, beuridha Allah keu lôn. Ilôn nyan kan, pat-pat nyang kujak beuet gurée mandum sayang keu lôn. Na kubeuet bak Darussaadah sigoe di daerah droe ku, bak Darussaadah. Umi teungoh malam, meunyoe bagi beulukat, lheueh geubagi beulukat mandum iba nyang intat beuet, tak jai-jai ba beulukat, geubagi, geubagi macam. Nyang keu lôn teutap geukeubah khusos lé Umi. Teungoh malam geujak tok-tok pintoe lôn. "Wahid, Wahid, beudôh. Ah, pulan Pak, pajoh nyoe beu teuh." Jak nyoe. Na nyang hana geubagi lam kawan nyan geujak jok boh jambé macam. Nyan ban sayang geuh keu lôn. Sampoe meuninggai geuh kuteumeung jak ya pidato lom bak dayah nyan, bak dayah lôn beuet awai. Lôn peugah bak kah nyan, nan lôn na katusoe. Na katusoe nan lôn. Hana tuléh ha. Lôn nan Abdul Wahid. Abdun hamba, Wahidun satu. Abdun hamba, Wahid Allah. Wahidun kan Allah kan? Ah, berarti lôn hamba Allah. Lôn hamba Allah. Wahid satu. Lôn sidroe kudeb. Manyak ku kan hana lé yah. Manyak ubeuet kan umu 4 thon ka hana lé yah. Tinggai ngon mak ku lam gubuk geudeurita. Nyoe kupeugah ceurita pribadi nyoe. Ape ka peuleueh na meudeh bah. Nyoe kupeugah pribadi bak kah seumat bak dayah ka beuet nyoe kuceurita. Alheuh nyan lôn ubeuet ku mantong meulinggai mak. Sidroe tinggai. Hana keuluwarga ku meusidroe that. Hana keuluwarga. Lôn seubatang kara udeb. Bak dayah ku lagée geuboh mi aku bak dayah. Bak dayah. Na katujan kuteumeung éh teuka su nyan. Kujak mita bieng ban beungoh, kujak u krueng ban beungoh. Kuteumeung éh teuka su meulinggai gob. Watée meulinggai gob, iba kaso ipeu éh manyét. Ipeuduek ateueh tika. Lheueh teumiyueb manyét, ikheun lé ureuëng keuluwarga, "Jok keu Wahid keudeh nyan." Nyang keu kaso manyét nyang kuteumeung éh. Ikah kakém lôn seudeh ku. Ateueh kaso manyét kuteumeung éh. Tika-tika jok manyét, musala na ata ureuëng jok ata gob meulinggai geujok musala siôn. Nyang keu nyan modal udeb, tinggai ku bak dayah nam dua. Ngon abi tinggai-tinggai ku bak dayah inan geuyue nyoe geuyue jéh macam geuyue lé abi. Tiep malam ku lagée ceurita bunoe ku peurunoe dike ureuëng macam. Bak saboh watée jiundang lôn u Lhokseumawe yue jak pidato. Phon-phon lôn jak pidato u Lhokseumawe kujak. Daerah tinggai ku Blang Pulo Lhokseumawe. Watée jak undang lôn na geutukan hana bajée ku. Hana bajée ku sôk untuk sôk bajée jak bak dakwah. Watée nyan abi lôn pimpinan dayah nyan ban bai teubiet bajée blumas jameun. Bajée blumas. Ikah nyang galom rayeuk kah, kah meulahé keu galom bajée blumas. Bajée blumas nyan bajée lagée ureuëng keureuja bak bank, lipéh bajée nyan. Mangat tu, sôk bajée dalam pakai bajée nyan. Meusti taculok péng ôn 5.000 noe kan lam kantong deuh noe. Bajée nyan. Abi na bajée nyan saboh, warna maron, warna mirah maron. That tinggai. Ban geubloe mantong. Lôn jak kuat lapor bak abi, "Abi, lôn na jiundang lé gob u Lhokseumawe abi, yue jak pidato abi. Kiban abi lôn jak, ya, lôn lakée idin teuh jak dakwah." Geuseuôt lé abi, "Jak ju bah." Ha. Ha. Lôn kheun bak abi, "Hana bajée abi, neubi bajée droeneuh teuh aja." Bajée pimpinan dayah aku lakée. Nyoe biet-biet, nyoe biet-biet lagée na aku cerita. Bajée pimpinan dayah aku lakée kuat pidato. Abi neubi bajée, hana bajée. Ha, beuna. Geukheun lé abi, singoh lôn rhah watée neujak neucok ubak gaya. Ha, watée geucok bajée nyan geukheun bak lôn sikrek sampoe uroe nyoe tinggai aku. Nyan meunyoe ka kajak dakwah, meunyoe ka neujak dakwah, bék hana brok meusaboh bajée jah ka neupiôh. Nyan geukheun. Bék sampoe hana brok meusaboh bajée jah ka piôh geupeugah. Artinya bék bagaih that piôh. Sampoe uroe nyoe mi lôn hantom kusôk bajée jah. Nyang keu bajée-bajée lagée nyoe kusôk. Hana kusôk bajée jah. Pakon geupeugah lé abi meunyoe bék sampoe hana brok meusaboh bajée jah. Jadi hana kusôk-sôk, hana brok-brok ilôn. Nyan akai lôn. Ha. Ijok tu bajée lé gob saboh, bajée jah dari Jakarta. Ureuëng dari Jakarta, ureuëng Said dari Jakarta. Kôb lagak bajée jah itu. Watée lôn jak cok bajée, geukheun lé ureuëng cok bajée, "Teungku, nyoe pat na hadiah gob saboh keu droeneuh, neusôk teungku." Pat lôn sôk cukôp paih bajée nyan. Bajée tinggai ku bajée lagak ri. Han kujok sôk bajée jah teuh bah. Kucok kujok keu abi. Lôn peugah bak abi, "Ci neuteh abi bak droen." Paih, badan kamoe dua, paih geusôk keu nyan paih. Neusôk jih droeneuh abi. Sampoe brok buet keu nyan, berarti hana brok buet lôn cit. Nyan akai lôn. Nya, maka ureuëng nyang paleng lôn cinta dalam udeb lôn seulaén daripada ureuëng syik lôn, gurée lôn. Lôn jak u Tanoh Suci mi eu. Watée troh tanoh suci, lôn cok HP, lôn telepon sabe-sabe, Abi lôn telepon, pimpinan dayah. Lôn telepon, lôn hôi gobnyan sabe-sabe, "Abi, Abi, neujak keunoe, Abi." Lam padang Arafah lôn dong, "Abi," lôn dikeue makam Ibrahim. Bak Ka'bah nyan lôn telepon ngon, "Abi, oh, neujak keunoe, lôn preh droeneuh inoe, gét, gét," geuseuôt nyan. "Bak gah neujak, Abi," sabe-sabe lôn telepon. Lôn rhot ie mata lôn telepon gobnyan. Lôn woe dari haji uroe jih 2014. Lôn mita péng uroe malam, lôn jak lagée nyoe, neujok seudeukah lé droeneuh, geujok lé ureuëng nyoe seudeukah, lôn keubah-keubah seudeukah nyan. Rupanya lôn peusapat péng, lôn kheun bak mi aneuëk miet, "Hai, kali nyoe tajak umrah sigoe. Tajak umrah lom." Gét keubah. Tapi syarat lôn peugah bak mi, lôn peugah bak mi aneuëk miet, syarat barô jak lôn tajak, lôn ba gurée lôn sidroe jeuet, lôn ba abi dayah jeuet. Geuseuôt lé mi, "Hom, droeneuh gurée neuh, peue masalah teuma, neumé ju keudeh." Lôn jak tueng abi, lôn peugah bak abi, "Abi, neujak u tanoh suci droeneuh." Geuseuôt, "Hana péng." "Lôn ba, lôn ba. Lôn tanggong mandum, lôn cok gobnyan u tanoh suci lôn ba." Trok keudeh ukeue Ka'bah, lôn mat bak jaroe, lôn peutawaf gobnyan. Lôn peutawaf. Geukheun lom bak lôn, "Neubaca doa beuraya Teungku Wahid." Lôn kheun amin di likot. Gobnyan kheun amin di likot. Engkam balek neuh, biasa gurée keuh. Nyoe trok keudeh lôn geutulak. Neukheun ju gobnyan pih lôn bahu gobnyan sampoe seumayang dikeue Ka'bah. Watée lheueh seumayang dikeue Ka'bah, lôn peugah bak gobnyan, "Hinoe lôn hôi droeneuh Abi meutuwah." Geuwa lôn, geuuem lôn, hai mi meutuwah, geupeugah gobnyan, "Terima kasih Teungku Wahid, Allah yang akan balah jasa droeneuh. Gét Abi, neupeuidin sigala iéleumé nyang ka neupeubeuet keu lôn, gét, gét, gét Teungku Wahid mah." Woe tideh, 2016 lôn ba gobnyan, rupanya hana treb lheueh nyan meuninggai gobnyan mi. Kok seunang até lôn. Kon seunang até meuninggai nyan. Seunang até lôn ka lheueh lôn ba gobnyan, lôn balah jasa, memang han ék tabalah jasa gurée mi kan, tapi lôn ba gobnyan u tanoh suci. Nyan udeb lôn. Nyan, insya Allah. Meunyoe meunan nikah beuna niet keu lagée nyan. Ho aneuk-aneuk agam, ha, ho aneuk agam. Dubnoe ramé keuh. Ci ka peuteubiet péng sijuta, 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 sijuta. Abi ék kaba jak umrah meulhèe goe. Meunyoe sijuta sapo. Ma meunyoe ramé keu dinoe pane payah sijuta. Meunyoe sijuta nyan dit nan jai keuh. Meunyoe na 50, ka 50 juta leubeh péng, kan? 500 ribèe mantong sapo, ka insya Allah. Atawa 300 ribèe. Cuman geutanyoe lam ubeut-ubeut hana péng, nyan nyak tamaklum. Tapi beuna niet dalam udeb lagée nyan. Teuka na péng, teuka na peuingat keu gurée mandum. Nyan, maka doa gurée beu luar biasa. Durhaka ngon gurée, u langét jikeuphon meutuwah. Han bahagia udeb. Lôn lam rumoh Abi tinggai. Lôn na bilék saboh hinan, lôn peugah-peugah aneuk miet hinan lôn éh. Artinya lôn hana pat kupajoh bu aneuk meutuwah. Tinggai lam dayah. U rumoh Abi kuwoe, malam lheueh seumeubeuet teungoh malam lôn pajoh bu ngon Abi. Saboh bang